lamang tabi. Maray na aga tabi sa indo mga tugang sa pangaran kan bilog na puwersa kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM, pati naman po kang 97.1 OK FM. Ini po ang continuing coverage kan sa muyang mga istasyon ng DCGB AM asin na 97.1 OK FM digdi po sa super typhoon na si Pepito. Sa pangaran kang bilog na tropa, ako po si Pio Fernandez. Sige po tabi, no, dahil na kita magparahalo, standby mo na all units, yung team dyan sa luwas, yung news team, not unless na flash report po yan tabi. Nasa linya na po, sa tuyang mga mahiguson, walang kapaguran na pag-iriban niya to dyan sa Pag-asa. Pasubli man tabi, tatabunjing ng ballpen pala dyan. Pagkatapos pasurat mo yung kunyan, yung pangaran, masubli kitang ballpen muna tabi, no. Nasa linya na Pag-asa Ligaspi, subling kontabi tatabunjing ning ballpen, na iwan ko yung ballpen sa linya po sa tuyang pag-iriba mismo diyan sa Pag-asa si Sir na Ariel Samudio para po sa latest ka na kamugtakan kaining super typhoon na si Pepito. Yan. Thank you so much, Andy Mar. And salamat in advance dyan kay Sir Ariel na Samudio kan Pag-asa Ligaspi. Nasa linya na po si Sir Ariel na Samudio kan Pag-asa Ligaspi. Sir Ariel, Diyos marhay na aldaw, si Pio Fernandez po ini kan DCGB tabi, and salamat sa oras. Go ahead po tabi. Yes po. Morning po. Opo. Pwede mo po tabi Sir Ariel maaraman so latest mo na kan kamugtakan kan panahon, particularmente ining bagyong si Pepito. Go ahead tabi. So 1 AM po, iniyo po nasa may coastal waters kang Karamuan, Camarines Sur. May maximum sustained winds na 185 kilometers per hour, as in Castanes na 280 kilometers per hour. Movement po kaniyo west-northwest 10 kilometers per hour. So signal number 5 ang northern portion ng Catanduanes, ang northeastern portion ng Camarines Sur, Calaguas Islands, samantalang signal number 4 man ang northern portion kang Albay, eastern portion kang Camarines Sur, kasi ang rest of Camarines Norte, rest of Catanduanes. Signal number 3 man ang northeastern portion kang Sorsogon, ang rest of Albay, as in rest of Camarines Sur. Samantalang signal number 2 man ang rest of Sorsogon, Ticao Island, as in Burias Island, as in signal number 1 man ang rest of Masbate dito sa Bicol region. Opo. Primero Sir Ariel, yung mga signal po muna digdi sa tuya sa nasa immediate na lugar. Ang signal number 5 is north na lugar kan Catanduanes tabi Sir Ariel. Ano po? Yeah po. Opo, particular ining mga banwa po kan Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, asin Karamuran. Yan, Pandan, Bagamanok, Viga, asin Karamuran. Bali, 4 na munisipyo na lang sa Catanduanes, signal number 5. Panganiban pa po. Panganiban, bali 5 po. Okay. And the rest of Catanduanes is signal number 4. Yeah po. Okay. Now, digdi naman tabi sa Albay, ano po ang lugar na may signal tabi and anong level po? Signal number 4 ang Tiwi. Samantalang rest of Albay, signal number 3. Ayun. So sa Albay pala may signal number 4 na lang, Tiwi. And the rest, puro na signal number 3. Yeah po. Ayun, okay, Sir Ariel. Now, as of 1 AM, sumatakan bagyo na sa may Karamuan na tabi, Sir Ariel. Ano po? Makuman sa Karamuan sa coastal waters. Coastal waters kan Karamuan. Kadagatan. Okay. Now tabi, insofar as ining Albay is concerned or Ligaspi, Sir Ariel, pira ang distansya ta na sa bagyong ining si Kwan? More than 100 kilometers from the center. 100 kilometers away kita from the center. Yung Ligaspi is concerned. Ano po?
Okay. So so kadakulaan kay nigura ano pa tabi so kadakulaan? Alas nasa ano pa mo pag iraray? Mga nasa 300 kilometers. So ang Yung kabang radius niya. ang radius niya is 300 kilometers. So 600 so kabilugan. Iyo. O di na sa laog pa kita tabi kan Baguio Sir Ariel ano po? Iyo po. Kaya pala may signal pa yung Albay, north kang Albay, Tiwin na lang number 4 and the rest number 3. Now, so Catanduanes ang concern na tabi Sir Ariel. Pira ang distansya ka na Catanduanes sa eye of the super typhoon na si Pepito. Ay ano pa po, less than 100 pa man. Less than 100. Mm. Kaya may signal number 5 pa in the north kang Catanduanes. Mm. And the Sarami rest pa po. the rest kang Catanduanes number 4. Ayun, opo. Now, digdi sa Albay, balikan tayo yung Albay, ma-zeroin kita Sir Ariel. Ano po ang sa inyong pagling dyan? Are we seeing improving weather? Magpuon mo yan hanggang sa taod-taod na aga tabi? Ay po, napaparayo naman ang sentro kan Bagyo. Although may mga pabugso-bugso pang uran, as in aning pabugso-bugso kan Doros. Oho. So habang nagliliwanag, nilalaman ta na improving ang weather ta hindi sa Albay. Ay, salamat sa Diyos. Salamat pati sa informasyon man na yan, Sir Ariel. Habang magliliwanag, we will experience improving little by little, gradual na panahon digdi sa Albay. Po. Now, sa Catanduanes tabi, tasinda so inagihan duman, mga pirang oras pasinda duman tabi, makaka-experience sa paning stormy weather tabi, Sir Ariel? Halos sa imam po dito sa Tuya, sa Albay, nilalaw man kayo yung bagyong na before noon or hanggang at siya na hapon, nauna dito man sa may parting Quezon or Aurora. Ayun, Quezon na and Aurora. Okay. Pira so speed niya tabi? Medyo nagbagal po siya, nasa 10 kilometers per hour. O yun, 10. Pero nilalaw man na padagos man yung magpaparayo man sa Bicol. Oo, 10 kph. So relative duman sa kaputan ko Sir Ariel, day daw mahaloy-haloy pa yung Catanduanes tabi na maka-experience sa kan maraot na panahon? Sada po na ano pa, padagos mo nakakamati nga ni. Nasa actually single number 5 pa nga ni ang ano. North kan Catanduanes. Oo. So no man ta na may mga ano pa, makusog pandoros duman. Then may mga pabugso-bugso pang oran. Iyo, mga pira pang puwersa tabi sa generalmente sa Catanduanes ang mamamatian tabi ninda. So kung may signal number 5 po, ano pa, ang range speed po kaya ano pa nasa 185 pa man. 185 pa itaas. Oo. 185 and pabugso na pa itaas pa diyan sa 185. The whole of Catanduanes lalo na sa norte po. Ayun po, lalo sa may. Digdi naman sa Tuya Sir Ariel, mga piraan mamamatian ta na sa nakaiyan tabi generalmente. Digdi po sa Albay, medyo may mga 118 pa man pero kadaklan ng mga less than 100 na lang. Ay, less than 100 and improving na tabi yan po. So mga maximum na lang mga puko mas minus 118 kilometers per hour. Ayun, okay. Now, duman Sir Ariel sa Catanduanes kung igwa kamong data ng nako, pira so pinakamakusog duman na tuminama asin sa ina lugar tabi na kuan paros. Ang ano talang po yung sa Birac Sainop. Oo. Nasa 39 meter per second yung gustiness na recorded. Mga pira iyan tabi kung ikonta sa kilometers per hour. So gustiness niya so doon mga pira super sa maximum. Mga nasa 150 kilometers per hour. Oo, sa at least Birac is concerned Ayun po. So asan mas makusog yan duman sa may sa norte. Oo, kada man nagtama si sentro. So sentro. Okay. O iyo mas na Sir Ariel at least malinaw na insofar as Albay is concerned, improving little by little as the sun goes up na sa aga tabi Sir Ariel. Ano po? Ayun po. Pero maglari kita may yung southwesterly wind niya. So may mga bugso pa po yan. Uran as in Doros. Pero yung in terms of sa sentro, paparayo na po siya. Pero dito pa masasabing ligtas na kita. Digyo sa kasi nga yung buntot kang bagyo, niya pa po, nakapangay kita sa loob kang
ang diametro kan bagyo. Ay, iyaong kita maagit sa tuya paso ikog kan bagyo. Ano po? Ay, po. Okay. Sir Ariel, salamat for being there and sa informasyon. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa Tabi. Salamat po. Thank you so much mga tugang si Sir Ariel Zamudio kan Pag-asa Legazpi. Sige tatawan tayo ng rundown taod-taod digdi po sa satuyang continuing coverage kang 97.1 OK FM and siyempre mayormente kang DCGBAM in relasyon po sa bagyong si Super Typhoon na si Pepito. Ako po si Pio Fernandez. Ang sakuyang cellphone number is 0942-670-1195 sa Smart, 0942-670-1195 sa Smart, and 09660730-115 sa Globe. 09660730-115 sa Globe. Sige daw tabi, paramdam lang kamo, pahali lamang kan sa muyang pirot digdibuda kapagalan man. Yaraong patabi ka mo ha. Pati naman sa mga yaon po dyan sa samuyang broadcast worldwide, netwide, sa DCGB News Online. Good morning from the Philippines tabi. Good morning from the Philippines. Pakishare kan samuyang live broadcast ang aning dakul kitang matawad pa ng informasyon. Even outside of the Philippines, dakul kitang mga parantabay man, may mga kapartidaryos po digdi sa Kabikulan. Tabi? Yan, sige. Pwede ka mo dyan sa messenger ko man Pio Fernandez and duman mayormente sa kuyang kunyan sa kuyang number sa Globe 09660730-115 and 0942-670-1195 sa Smart. Sa Globe 09660730-115 sa Smart 0942-670-115. Utron tatap, medyo puro pareho ng diit. Smart, 0942-670-1195. Smart yan. Sa Globe, 0966-730-115. Pwede man sa sakuyang messenger account tabi, hanapon lang ni do Pio Fernandez, yung messenger account tatabi. Sige, dumang kita sa Catanduanes muna, balo antang okay apigapudan ta si Governor Boboy Kua, so par maaraman taan general na sitwasyon duman, tibaad lamang available o bakong bising gayo kung baka nag-take arrest maning diit na gobernador po diyan sa Catanduanes. Po, yan, nagri-ring po ang linya niya to kay Gobernador Boboy Kua. Mahapot kita ka na general situation dyan tabi. Endimar, igwa kang number ni kunya ni Bobby na Monterola. Ay naku, bad lamang may nakaantabay dyan sa Catanduanes kay Bobby na Monterola. Barkada ko ini si Bobby, maaraman ta lamang dyan ang kunyan ang sitwasyon na sa Catanduanes. Bakalis na rapaduhon kamo dyan kan Super Typhoon na si Pepito. Yan, si kumpadre, maiapudan pa kita, si kumpadring Eddie na Rodolfo, tibaad lamang igwa pa ning, yan, nagri-ring, dyan sa Virac mismo ini, sa Catanduanes, baad lamang matawang kita kainin oras, and informasyones pa, dyan sa saindang lugar. Yan, nagri-ring po pero medyo alanganin kayang oras pa po, nasa tuyang pag-aapod sa sainda, alas 3:46 pa sana nin pagkaaga. Kukumusta ang taduman sa Catanduanes. Tibaad may mga nagantabay po dyan sa Catanduanes. Text lang ka mo ang sa kuyang number nga ni 0942-670-1195 sa Smart, 0942-670-1195 sa Smart, and 0966-730-115 sa Globe. Text ka mo, aapod akong maapod tabi sa Indo. Tanganing daimang ka mo nganaan sa load tabi po, tabata inagihan na kamo dyan kan Super Typhoon. Dakol ang mga nagtataram na mas makusog ini kaysa kay Pepito o kaysa kay Rolly na uminagi dyan insofar as Catanduanes is concerned, mga taga Catanduanes.
maski sa tourism officer nila dyan, si Madam Carmel Bonifacio Garcia, nagsabi na mas kunyan sinda, mas makusog yung pipito na ini, ano tabi. Yan, sige. Sir Pio, tanong lang po kung anong signal pa po sa Albay. Nag-uuran pa po digdi sa mo sa Agos Pulangi Albay. Salamat po. Sige. Nag-aantabay po siguro ini dyan sa Agos Pulangi. Taod-taod tatawan kuning rundown itong so kunyan. So report na ipinagpaluwas kan Pag-asa Ligaspi ano po. Pudan tang unang katanduan is taduman ang mas concern niya to. Let's pray for their safety and sana recovery. Sa mas lalong madaling panahon tabi ano and we pray na sana dai dumaning nadanyaran na buhay daing casualty ta matinig grabe sa pangapudan mismo ni Gobernador Boboy Cuah na ipagpangadji man sida duman sa Catanduanes. Yan, may contact kita, salamat, may contact kita sa Virac Catanduanes mismo, si kumpadring Eddie Rodolfo. Pag iriba tama na digdi sa DCGB nagtatabangan sa Satuya, si Pading Eddie na Rodolfo, dyan mismo sa sentro ka na Virac Catanduanes. Kumpadreng Eddie, marhay na aga. Salamat sa oras tabi. Good morning, Padi. Opo, good morning and pasensya sa istorbo. Kumusta na ang kamugtakan tabi kan panahon dyan insofar as Virac is concerned tabi? Kalmado na Padi ang sentro ng Virac mo niyan. Nagpunin ni nagluya mga bandang alas 12. Okay, nin matanga. Oo. Alas 12 matanga. Opo, pag kalmado na kumpadre, paki-qualify, kalmado na both yung Uran Budaparos? Dahil na. Ay, so salamat man tabi ano. So sa araw kaining oras, nakakaluwas ka na diyan sa may palibot mo tabi kumpadre? Iyo na pareho yan sa luwas ng ako. Oh, sa ina eksaktong lugar diyan sa Virac. Sa harong mismo pa din nagluwas ako niya. Ay, nakaluwas ka na. Bako araw kasubangi pag hurun ta ka nagrarapado si Super Typhoon Pepito, dahil ka nakakaluwas. Oo, Padi, grabe ka so bago. Oo. Makusog talaga so hangin. Okay, Ang oran niya Padi, manipis lang. Suparos talaga ang grabe ano. Suparos ang grabe. Iyo, Pero tama. kung yan, hangin pa na, pero na. So, natural na hangin, bakwaro ka subago na, talaga, makusog ang hangin niya. Iyo, May tabi. mga auto na nga, pa din na nagruluwas na, May mga bihikulong na nagdadalagan dyan. Alaman, so, Kapitolyo. Oo, iyo nga ni. Tapig apudan ko ang gobernador. Service vehicle. Oho, iyo, tabi. Sige. So, sana daining nadanyaran dyan na buhay sa Catanduanes, tabi, kumpadre. Dahil may pamasabi pa dito, medyo madiklong pa. Ganyan medyo clear lang ang pangadukto. Pero kasabago, grabe sa diklong. Oho. Okay. Pirang oras ka mo dyan talagang binalbalan sa Virac. Insofar as Virac is concerned, kan Super Typhoon na Pepito. Dilumdum ko pa din mga 4-5 oras. Mga alas 8. Tapos nagkalma siya bandang alas 12. Ay nagbaba na so intensity ng hangin mga bandang alas 12 na. Ay matindi. 4 hours straight, ano? 4 hours. Talagang makusog ang hangin. Okay. Tama man yung Pag-asa tabi, kumpadre. Ta nakakahurong ang Pag-asa, medyo manipis lang yung urang ini, paros lang talaga so nang ibabaw. Iyo. May mga pabugso-bugso lang na ulan, pero manipis ang ulan niya talaga. Oho. Insofar as yung Virac area is concerned, ano po? Opo. O taduman sa norte, nakakontak pa kami sa Karamuran, dahil na nga ni nag 3 minutos oron, naputol na kumpadre sa komunikasyon taduman. Siguro sa parting Karamuran ba, makusog duman ang uran? Iyo nga ni, buda sa ining Pandan, Panganiban, Viga, Bagamanok. Iyo pa ang nasa signal number 5 diyan, kumpadre, sa Catanduanes. Kamo signal number 4 the rest. Hopefully, dyan na mga magahon na liwanag na maray na ang panahon. Iyo tabi.
Makisuyo lamang kumpadre kung nasasaray mo pa diyan sa number baga ni Bobby na Monterola subarkada ta. O, dahil di akong ni Bobby mo niyan eh. Oho, haloy na pa ano. Oo, Okay. haloy na ito. Iyo, haloy na so turo tambay ta duman sa kanto. Oo. Ay nako. Malamang nakadeploy na ito ngunyan pa din. Medyo kalmado na. Iyo nga ni so para mo man ni Gobernador Boboy Kasubago, i-deploy mi an first hour na possible na maka-rescue asin makapag-assess ang mga tao kan PDMO asin MDRRMO dyan sa manlaylay na lugares kan Catanduanes. Iyo, nakaugali na bagayan hindi sa Catanduanes na pag talagang pagkatapos ng bagyo, ruluwas na yan, nagayang issue na kasabay na dyan ang assessment. Budang Ang tao, hindi pa din, nagaruluwas na. Oh. Ito nga may nagagi ng motorsiklo. oho. Ay ang tao diyan sa tuya, aram ng cycle Ang pag-araw ka ini may masigid na. Igwa nang mag-alsakan mga nagkakuan na gamit. Ito nga ni pading mga storm surge nagigiulok ako taka itong mga aki ipakita pag may bagyo yaong kita mismo bagapig halatang storm surge. Iyo ba dyan? Kaya ito, nagkakarigos ka sa storm surge. Nagkakarigos pa dyan sa boulevard. Oo. Wala Kaya niya. kaswapon pa din. Oo. Kaswapon, matahulog ang ang boulevard. Iyon ang nakaugalian dyan. Kasagsagi na yung Storm surge. eh, nagdagdag niya pa din sa mga mahilig baga mag-live sa Facebook. Oho. Nagagather ng mga audience. Ayan. Iyon ang naturalesa dyan Iyon ang naturalesa dyan. Ang storm surge niyan, bako na nangangalasan sa Birak, sa Catanduanes. Correct. Ngunyan lang pa din. Ngunyan, medyo maluyan na ang tao sa luwas. Warang kuryente, warang Facebook. Dahing flashbook, dahil sinda makapakaning pabida. Dahil mag-update. Ang sulaminting Ano pa, kaswapon, mga alas 2, dahil na kaming kuryente. so ang sulaminting nadadangugo niyan sa bilog na Kabikulan, Pilipinas sa Sintinaaban. Hali sa Birak, kainot-inuti kang boss sa Birak after the onslaught of Super Typhoon Pipito. Salamat pa din, libre duman, maski kinamaan ng super bagyo, pero sa buhay ito, siyempre. Iyo, salamat sa mahal na Diyos na may nakakahurong kitang buhay, nagigiulok pang lukulukong ini. Harap ba kita kaya rin talaga? Standby mo na. Pade. Pade, Standby. Ta nasa linya si nag-miss call si Governor Boboy. Sige, Sige, Pade. salamat sa Mas impormasyon, Pade. I'll call you from time to time. Ano po, Pade? Salamat. Sige, salamat. Sige. Nag-miss call na ang gobernador po ka na Catanduanes. Apudan ko giraray. Salamat. Tayaon na ang gobernador niya to. Si Governor Boboy na kuwa. Nako, busy. Baka nagsasabatan ang samuyang apod. Gob, ako tabi ang madayal dyan sa imo. Inuta na ining kunyan. Catanduanes ta nag-appeal nga nining prayers. Buda pagreparo man lamang mismo si Gobernador Boboy Kuwa. Gob Boboy, good morning. Salamat. We're on air and nag-iristoryahan pa after kan pag-agi kan super typhoon diyan sa Catanduanes. Kumusta po ang general situation sa Catanduanes, Gob Boboy? Pio, good morning. Ma-assess pa lang kita digdi mismo sa Kapitolyo ay mga tumbang kasyaw trio yan na di kami nakakaluwas. Pero so far initial check may mga electric post tindog pa man sa mga LED wire lang nakalaylay. Kaya lang digdi sa Kapitolyo may natumbag sa rong akasya Oo. Dako lang kasi dahil kami nawablock ang mga auto kaya nag-ano kami ng equipment nyo niyan, may equipment kami digdi na mahalik itong tumbang akasya at nga makaagi kami maka-assess ang satuyang team. Opo. Pio. Tawag siguro mataw ko report sa mo. Medyo madiklo pa pati. Oo. Kaya dahil pa nangihiling Iyo. So, kumusta Gob Boboy na dyan? Kahurong ko man si Eddie Rodolfo, kalmado na databi Sir Gob Boboy as compared ka Subangge? Iyo. Dahil nang nag-uuran
nag-uuran na bako man masyado makusog pero di nang hangin ano, di nang hangin as far as sa Birak ano. Nasa Birak ko ang sitwasyon sa Birak pero sa north di pa mga report ano sitwasyon sa north din Catanduanes. Opo. Goboboy, pirang oras talaga binakbakan ka mo dyan so far as dyan ka mo sa Birak is concerned kay Pero itong ang super oras typhoon. nagpo kita alas 7 2 o'clock medyo nagluya dito sa Birak. Oh, yun. So, tama. Araw talaga ng race. So, alas 8, alas 9, alas 10, alas 12, halos 7 oras. Nabinumban Ilang ko oras? ng ko. Matindi. So bigay expect ang 4 hours lang may speed ang bagyo pero buminagal kaya medyo panahaloy narurugado kita Pio. Oho. Okay, go Boboy, maski kami dahil maning contact pa duman sa norte, dahil ni mga VHF radios, ano an sa imong pangapudan tagulpian mga nag-aantabay sa tuya about sa AM radio and sa samuyang internet broadcast worldwide, mga kapartidaryos, ano an sa imong assurance sa Indatabi, Governor? Go ahead po. Pio, data aram kung ano ang siyempre kadaklangan kahaputan kung anong nangyari, anong sitwasyon pero sabi ko nga sa ngunyan dahil kita mga report mapompa lang kita survey ang mga auto no kaya lang igwang na nakahaling diit na bakal nagmotor pero sa auto may hali na kami ding tumbang kahoy sa Kapitolyo mismo. Oo. Nga ni makaagi sa to yung mga auto Pio. Iyo. And much of concern tabi Sir Goboboy ta sa latest kan Pag-asa nag-upload mismo kami digdi sa regional center kan Pag-asa signal number 5 pa so dating mga munisipyo Karamuran, Pandan, Biga, Bagamanok, Panganiban. Masakit pa makakuha kitang report duman talagang down ang komunikasyon tabi Sir Goboboy. Iyo, down ang komunikasyon. Hopefully later igwang makatawid o kaya siyempre may mga Starlink naman ngunyan, dahil man ito ikakaag pa na ay dahil pa man ito makakaag mga taon pag nagliwanag siguro. Makakaag ito. Araw ngunyan, dahil kaming may signal kami sa cellphone signal but sa wifi dahil kaming wifi ngunyan. Kaya pero kung initial report na digdi sa mismo sa sentro ng Birak, medyo may dahil man ito mga electric post bako ning arog ang role Pio. Opo. Bako ning arog ang role na makusog na nakaagi sa tuya ka nakaagi 4 years ago. Opo. Kaya lang dahil ka mo nakakaluwas dyan yung mga bikulo sa Kapitolyo tamay natumbang nakulaon akasya. Pero igo kaming bakho na nagmobilize lang niya sa hambang ko. Mahali itong tumbang akasya na makaagi na kita. Oo. Kamu mismo, personal na malibot dyan sa abuton tabi ni Dugo Boboy? Iyo po, Pian. Ma-report ako sa imo. Opo, sige. Salamat din maray tabi Go Boboy. And uyugon mo ang mag-report mismo naman sa gobernador sa Satuya. Di kita sa Operation Center, Pio, kaya naiglit pag nandito na oras, pero talagang dahil pwedeng wala kita digbita nga kita mismo ang mataong kuman kung ano ang dibuhon. Opo. Apio. Go Boboy, bago ta kabuhian, an sa imong pahayag sa mga taga-Catanduanes na nagdadangog, nagantabay ngunyan sa muya, sa main stream media, sa AM and sa internet, pati na sa luwas kan Bicol, imaging sa ibang nasyon, sa imong asigurasyon na dai ka mapabaya ang provincial government of Albay, pati ang bilog na hierarchy ka na administrasyon kan Catanduanes. Go ahead po. Maray na aga Pio, maray man na aga sa imong mga parantabay. Sa ngunyan, 4 o'clock in the morning, nagkalma na ang masasabi ko lang dito sa sitwasyon ng Kapitolyo sa Birak mismo, nagkalma na ang hangin, ini ang nag-uuram pa, pero initial assessment may pa kami nahiling na posting pisil ko na natumba, so meaning it's maray ini kaysa nakaaging bagyong Rolly alagad data pa man na-assess dahil madiklom na maray and may nakaharang digding natubang akasya sa tambad ning agihan ning Kapitolyo paghali may nganyan ning bakho then
The moment makaagi ang mga auto, maikot na kami para ma-assess ang sitwasyon ng kung ano ang damages na nilagay ganing bagyong Pepito. Opo. Yung sa imong appeal na padagos na tabangan kamo dyan in kaso para sa recovery, diretso tabi ito, Sir Goboboy? Yes, Pio. Expected naman na kung ang birak nga ni medyo tinamaan, ito ang nasa northern part ng Catanduanes, sigurado na kudungan ang damage, Pio. Opo. Goboboy, salamat tabing marhay for being always there para sa mga taga Catanduanes and sa pagtaon ng impormasyon sa DCGB. Mabuhay, ingat kamo dyan. God bless tabi. Pio, salamat ba sa imo sa imong pagantabay na turog na tataon ng serbisyo publiko sa satuyang Bicolandia, lalo na sa Catanduanes, na nakatuto kita digdi dahil sa nag-aging bagyong Pepito na mismong sentro ang Catanduanes. Mabatas, Pio. God bless. Salamat. Si Sir Goboboy kan probinsya nin Catanduanes nakauron ta mismo duman from where yung ground zero kan super typhoon na si Pepito na uminagi kanakalihis na mga oras. Babalikan ta naman yan, narandaw na taon, pati na po yung report kan Pag-asa, isiyon tamo naman, digdi kita sa probinsya ni Albay. Tadyan sa Premier Distrito kan Albay, sinyal numero 4 pa ang north kang Albay, meaning to say, mga lugares dyan sa may first district kan Albay. Isiyon ta kay kumpadring Jomar. Pading Jomar, maray na aga, what's happening and location mo tabi? Salamat pa rin, Pio. Location ko malilipot. Ang signal number 4 digdi, iyon na sanaan, Banwaan, Kantiwi. So the rest na dating signal number 4 na Malinaw, Tabaco, malilipot, Bakakay, Bako na, signal number 3 na lang. Iyon. So, kuminalmada na pa rin, Pio, although may paros-paros pa, garo baga so ang paros-paros na iningon yan. So garo sa pag-iabot pa sana, bakong arog kang suka makatangaan kan banggi. So mga amay pa mga alas 8, arog na lang kayo ng paros-paros na tadadigdi. Kaya ko na nga ni magmotor na padigpiyo kasi bago alas 3:30, nag-motorsiklo na ako sa sentro kan Banwaan kan malilipot. From sa lokasyon na nag-evacuate ako, nagpasiring mo naman ako di sa kong residensya. Pig-check ko ini. Diba, along the way, may ang naagihan ko sarong naglaylay na drop wire di sa may Partikan Bypass Road and halos sa sentro at sa National Highway dahil man atin nagkapirasa ng mga dahon may sangang lapa dakulang sanga na daro lapa na yon ang nahulog pero dahil man nakakad sa tao katinampo. Ito lang ang sasabi ko lang in sa particular na inagihan ko hali duman sa may sentro kan malilipot pasiring digdi sa kuyang residensya tranquilo man paini mapigiling-iling ko sa mariklumong ka pa kaya pa din Pio pigamit ko lang sa flashlight ko kasi bago habang nagmumotor reparo ko sa palibot kaya man ako nailing na masyadong damage sa mga residensya nasa kuyang naagihan. So paros-paros parang ini pa rin Pio mga paros-paros na lang na dit huraw na dahil naman nag-uuran sa kuyang lokasyon sa Banwaan kan malilipot. Pig-check niya to so gripo dahil manapektaran so bulos ka tubig. May bulos pa man ginari ang tubig kang malilipot water system administration and problema na lang ang kuryente. So dahil pang kuryente digdi sa Banwaan kan malilipot and siguro sa bilog na first district kan Albay na habang nagmumotor ako saro lang natawan sa kuyang nailing na nagmumotor man dahil ko aram kung pasahin so direction pasapat ko ito dahil ko aram kung masahin pero pigiling ko pasiring duman sa evacuation center sa malilipot centralist cruiso direction kang motorsiklo baka saro ito sa mga evacuees na nag-uli man muna tapig reparo sa warong niya dangan pabalik na siya duman sa evacuation center so nagpupoon po na pading Pio magliwanag kumbaga sa mga oras na ini maski dahil ako magamit ng flashlight na aninaw ko na kapalibutan digdi sa First District kan Albay pero bako pang malinaw kulang pa sa liwanag at least na medyo nagliliwanag na pwede nang
magreparo sa mga taga-digdi kung hilingon indaan sa indang mga paglugaring. Pigiling-hiling ko anytime soon ma-declare ki camp out na ang mga evacuation center digdi sa on mga LGU digdi sa first district. Dai ko lang masiguro sa Banwaan Kantiwi dapat try ko pang makontak duman so MDR Remo dahil lang ta basado sa pag-asa signal number 4 pa as of 2 AM ang Banwaan Kantiwi kaso bago. So yan padigpiyo ang sitwasyon na naobserbaran kung ngunya na aga kan magduwas na ako para riparuntaan kamugtakan ang sitwasyon sa luwas digdi sa Banwaan kan malilipot. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa initial manabungkaras kan istorya diyan sa First District. Mientras tanto, kay Joshua Kitang Bino, diyan man sa luwas sa oras na alas 4:08 na po nin pagkaga. Good morning sa mga nag-arantabay. DCGB po ay na si 97.1 OKFM. Continuing coverage kaining pagtugay-gay niya to kan Super Typhoon Pepito. Taod-taod ang rundown, lalong-lalo na po duman sa Catanduanes. Mga impormasyon na nakuha niya to duman sa Catanduanes. And siyempre sa First District kan Albay, medyo good news dainin na damage na nahiling ang samuyang koresponsal personalmente at least duman sa lugar na inabot niya sa Malilipot. Si Joshua muna nasa linya. Joshua, good morning, location and anong sitwasyon dyan? Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraan ay Taraga and Albay District area digdi sa Legazpi City. Apuera Sir Pio sa brownout pa sa presenting oras na ini. Wala man ibang problema nga nanadaran katakog siya ini nga pag-agi man sa tuya ni bagyong Pipito. Sa paglibot tabi siya kan DCGB News sa Subago so last pang pag-report ayaw kita duman sa may munisipyo and nagpa-share kita going sa barangay Busay and madumang ko ta sa may Kagsawa ruins tayo bagay na sa tigbaba mana area tabi Sir Pio kundi sarado so tinampo palaog duman sa may Kagsawa. Kaya balik kita, nag-agi na kitang Duterte Highway, marayon ang sitwasyon kan tinampo. Naglaog kitang barangay Tagas sa munisipyo kan Daraga Albay and nagluwas kita sa Bagtang kaining barangay Maruroy and nag-agi naman kita sa Rizal Street going Legazpi. Wala din anuman na mga nakatabi Sir Pio sa mga tinampo possible na maray dahil mga nagturumba nagtakdag na mga sanga kan magkaigwa na diit na paros-paros kasubago sa ngunyan yung kita digdi nagsurod ka na mga barangay ginagiyan ta sa barangay Mauyod, barangay 15 and Bunyan yaw ng mobile unit sa barangay road kaining Puting Daga ta kumatandaan Sir Pio kan minaging bagyong Christine iniman sa mga inot na pinaglalagtok ni na baha pero sa Bunyan nasa maray tabi Sir Pio yung kamugtakan ining naanambitan tang mga barangay dahil kita kinahiling na paglangkaw sa level tabi Sir Pio kan tubig o kaya dahil makita nanataran na mga pagbaha so far digdi sa mga inaragihan tang barangays, inaragihan tang area, Magpuon Daraga and Albay District area tadi Sir Pio. Kumbaga, pigahalat ta lang na pasalamat kita sa presenting sitwasyon ta. Kumbaga, gari nagahalat man sa nakita na Sir Pio na magliwanag and formalmente mag-normalize ang sitwasyon tabi Sir Pio. Pinakulang pasalamat man ang nakita na maaning na grabe kaining si bagyong Pipito kundi siyempre nga niya sa pag-reharta yaon man sa pagmakulugta and pagtangadji para duman sa mga katugangan taman kapabikulano dyan sa probinsya kan Catanduanes. Na sitwasyon Sir Pio kan panahon dahil naman mga paros
dahil naman, and an-oran, puro tagisti naman sa nahalos tabi Sir Pio. Kaya generalmente, sa initial tang pagrekorida, Daraga, and Legazpi, Albay District, ngayon yung kami digdi sa may barangay Kabangan, marayon man tayo Sir Pio, ang kamugtakan so far, digdi sa nambitan tang mga lugar. All roads, major roads, and ining barangay roads na inabot nindo, Daraga, Legazpi area, all albay, passable. Very much. Sabi, Oo. Sir Pio, dahil yung mga takdag lamang na mas kasarabit na mga sanga, kaya bilong-bilo, mag-aagian mga bihikulo, kung mga sabi tayo sa bago, maghahalat kita na magliwanag tabi Sir Pio, na kumbaga mag-normal na sitwasyon, tangon yan, apwera sa maliklog lang talaga at palibot na brownout, wala man ki ibang problema nga nataran kita sa paglibot-libot kan mobile unit. Roger. Yan, tabi. Andaing kuryente, entire Legazpi, Albay District sa Daraga, andaing kuryente? Roger, tabi, Sir Pio, pundo man sa Daraga, sundo sa digdi sa, uli na kami sa may barangay Rizal, Oho. digdi sa Legazpi, brownout tabi Sir Pio, maliklong talaga ining bilog na sentrong Legazpi. Ang maliwanag lang sa mga naagian tang mga hotel, mga inn, buda so munisipyo kan Daraga, sa naka-generator, buda maliwanag ban so Apsimo and Capitol building tabi Sir Pio. Iyo di, Kwan, kumusta na oran buda paros-paros tabi Joshua? Tranquilo tabi Sir Pio, di sa luwas, dahil naman si makusog na pagpaparos-paros, and uran, halos taglisti man sa natabi Sir Pio sa pasenting oras na inidigdi sa luwas. Roger, sige tabi Joshua. Yan tabi Sir Pio, na initial na sitwasyon, ang tabayan, ang paglibot na ginawa kita sa focus sa Legazpi area. With Boy, Justino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na informasyon hali dyan sa ining paglilibot nindo sa Albay, Legazpi, Daraga area. Nag-ring ang number ni Bobby na Monterola dyan sa Catanduanes. Yun, baka lamang kwan simbagong kita ni Bobby nganing makwanta iyan kung ano ang kamugtakan nila dyan. Naputol na po yung call niya to kay Bobby na Monterola. Sige. PDRRM Operation Chief mismo yan tabi sa ilingon takon si Bobby diyan sa Kambaka busy na busy na yung number ni Bobby na Monterola. Well, sige taod-taod kung saro pang dial kung busy na po sige. Yan tabi. So enutunta tawan taning rundown mo na yung pinagpaluwas na report ni Sir Ariel na Samudyo kan Pag-asa Legazpi manungod po sa kamugtakan kan panahon. Ito na po muna, sandali ta-clear ta ang lamesa. Ayun si Sir Bobby na Monterola. Sir Bobby. Sorry po, si Mike po to sa sa PDR. Yes po. Ay Mike, good morning. Si Pio Fernandez po, mali yung si Pio Fernandez po ka na DCGB tabi. Kasubago nakahuron mi naman si Boboy. Sir Mike, kumusta po ang mga reports yan sa indong nakaabot tabi? Sa ngayon po sir, day po ako kasi nagbe-briefing pa po sila Aro and then si Lesser Bobby ngayon. Kasama yung kaya hintayin na lang po tayo kay Sir Bobby. Kasi siya po yung assign na sa information namin sa pediatra. Opo. Iyo tabi Day pakita ning komunikasyon sa Kudumanda, sabi ni Boboy Kasubago sa northeng parte kang Catanduanes, Bardaon Pagabos. Day pa. Opo. Pero sa sir, si Sir Bobby na lang po talaga yung magbigay ng lahat ng information, sir. Sige tabi. Sige, thank you so much Sir Mike. Thank you so much. Thank you. Yes po. Thank you so much. Sige tabi. Yan. Sa tuyong mga
body man dyan sa kunyan sa ining Catanduanes. PDRR mo ito kang Catanduanes tabi ano. Sige. Sige, basado digdi sa report na ipinaluwas ni Sir Ariel Samudjo kan Pag-asa Legazpi Regional Forecasting Center alaw na kasubagong maagahon nasa coastal waters po kan Karamoan Camarines Sur ang sentro kan bagyong si super typhoon na si Pepito. Ang sa iyang darang puwersa is 185 kilometro, sustained winds 185 kilometro por hora na maximum sustained winds asin mina doon na 280 kilometro por hora. Sa hiro da weste norte-weste ang direksyon asin sa speed na 10 kilometro kada oras nagbagal ini. Ngunyan ang signal number 5 ang Catanduanes yung norteng parte. Karamuran, Pandan, Biga, Payo, Panganiban. Yan, tabi Karamuran, Pandan, Bagamanok, Biga and Payo kung dahil kita nasusala tabi Yan. And digdi naman sa signal number 4 yung norte kan Albay, garitiwin na lang ito and the rest is signal number 3 na lang tabi. Sa Catanduanes naman, the rest is signal number 3. Ngunyan tabi, kung ang reference point niya to is Legazpi or Albay, ang distansya ta more or less sa sentro kan Bagyo is 100 kilometers away from the eye of the typhoon. Ano po? Ang kadakulaan niya is 600 kilometers. So ang kabangakan 300. So nasa laog patabi kita ka na bagyo. Kaya nga may mga signal pa kita digdi sa Albay. Ano po? And basado sa pahayag ni Sir Ariel Samudjo, insofar as Albay is concerned, gradual, padiit-diit, bakong bigla, marahi-rahi na ang kamugtakan kan panahon habang naglalaog na po ang kaagahon ngunya na pet sa 17 Domingo na baya ngunyan Chief Tech Ramirano, tama ba? Sorry, dahil ko na mention sa oras kasubago dahilan sa pirot niya to pa Domingo, gradual na po na ma-improve ang weather as it progresses tabi Duman naman sa probinsya kan Catanduanes, igwa kita ni na nakahurun, tulo ng mga personas na nakahurun ta duman. Salamat ta igwa pa ni na komunikasyon kitang naistabilisar duman. First heard live sa bilog na kinaban on air tabi si Eddie na Rodulfo and mismong si Gobernador Boboy Kuwa. Buda itong si Mike kan PDRRMO Operation Center. Duman tabi sa Catanduanes, apartado pa at least sa komunikasyon ang norteng parte kan Catanduanes. Daining pa man na komunikasyon duman. Yung Starlink kasubanggi may nagamit pakitakaan pero naputol na tabi duman sa norteng parte kan Catanduanes. And mismong si Gobernador Boboy Kuwa masabay sa pag-assess physicalmente pag nakaluwas na sinaduman sa Kapitolyo, tamay nakaharang na nakabalandra na puuning akasya duman sa main na lugar na aagihan kan mga bihikulo hali sa compound kan Kapitolyo. Basado sa pahayag kan gobernador, halawig na oras, nagpun alas 7 nin maabanggi kasubanggi po kumas menos, natapos mag alas 2 pasado na nin maagahon na binurubombahan si daduman kan bagyong super typhoon I should say na si Pepito. Human so description ni kumpadring Eddie Rodulfo, nagruluwas na nga ni ang mga tao man duman padit-diit sa at least sa Virac Igo kitang na-establish ng contact dyan. Padagos ang pangapudan ni Gobernador Boboy Kuwa sa posibleng mga tabang na kakaipuhanan. Sabi ninda expected na igoning damage. Sana daining damage sa buhay. Gustong sabihin, daing casualty, sana.
Pero sa mga propriedad, permi ng igwang nga tatamaan iyan dahil sa duman uminagi ang mata nagside. In fact, kahuro niya to si Ariel Samudyo Kasubanggi, kan nagurong kita kan pag-asa sa momento nga ining piyo real time uto duman sa may higmoto ang gilid kan mata kan super typhoon na si Pepito. Kaya blow by blow natatawan ta dyan informasyon ang mga taga Catanduanes sa bilog na kabangyo na ito na sinda pinagrarapado kan kunyan kan bagyo super typhoon na si Pepito. Digdi naman tabi sa Legazpi ang samuyang tropa, yung news team, yung mobile, nakapaglibot na sa major thoroughfares, passable na passable ang mga kalye digdi sa Legazpi, pero curfew patabi ngunyan, dahil ka mo magruluwas, dadakupon ka mo kang pulis. Alang ka po ang penalidad, lalong-lalo na pag may kalamidad, yaon niyan sa Kodigo Penal kang Pilipinas. Pag nagdeklarar po ning curfew ang sarong lokal na gobyerno, pag iwang kalamidad, ang penalidad kan halang ka tabi pag magbalgar ka mo kayan. Pati naman sa mga barangay roads, interior roads, dai so far nin nanutaran ang sa tuyang mobil duman sa mga lugares na inabot ninda na bako passable. Kuryente lang talaga na medyo dai pa, expected na po yan. Although we hope na yung Albay Electric Cooperative at least yung mga sentro mapailawan na tulos-tulos. Kasubanggi nga ni na-survive na-survive nga ni Kasubanggi. Ngunyan pagkatapos kang assessment ka iyan, sana po mapailawan na tulos ang mga sentro boda mga major thoroughfares po kan siyudad ng Legazpi. O sabi ni kumpadring Eddie, dyan sa National Road sa sentro ng Virac, tricycles and munisipyo pa lang ang nahiling na nag-aagi. Tibaad igwan ng mga debris sa ibang mga lugar at madiklom pa nga ni dyan. Kaso bago nakahuron ta si ining Gobernador Boboy, madiklom pa nga ni tabi madiklom paan kunyan an lugar dyan sa sentro kan Virac, Catanduanes. Ang nahiling pa lang mga tricycles and motorsiklo. Salamat kumpadre sa feedback dyan sa Catanduanes. Duma naman sa Premier Distrito kan Albay, insofar as yung malipot is concerned, nalibot man yung nagkapirang lugar sentro, daiman in major thoroughfare na barado, at least duman sa sentro kan malilipot po. Yang good morning tabi sa mga parantabay niya to ali sa Pilipinas sa manlaylay na lugar na nakatutok diyan sa DCGB News Online. Good morning, good morning. Ini po ang DCGB si 97.1 OKFM simulcast na broadcast, emergency broadcast sa tuyang padago sa pagtutok po ka na bagyo super typhoon na si Pepito. Yan. Busy yung linya ni Engineer Dante kan apse mo. Naghahanap kita ng pwedeng makahuron tabi ngunya na pagkaaga digdi sa tuyang continuing coverage tanganing makatao pa kita ning dagdag na informasyon. Sandali tatiba ada pwede ini na sa tuyang pinag-aapudan sa linya kan telepono. Sandali muna. Ito. Yan, nagre-ring. Nagre-ring po ang cellphone. Kan sa tuyang pinag-aapudan.
may pinadarang kunyan digdi, may pinadarang asa na yon, retrato, yun, nasa meeting sinda mananggad pala no, nasa assessment na tabi, yung kunyan, yung pwede na tabi, ipasa ko sa imo siya, nasa assessment na, yung kunyan, meeting and briefing of rescue and clearing team before deployment, yung puwersa kan PDRRM o katanduan sa pamamayo ni Gobernador Kuwa. Ikuan mo na tabi ini, pwede ni na dyan, nasa meeting na tabi sinda, yung kunyan, yung PDRRM mo dyan sa katanduan sa pamamayo kan na council chief, si kunyan, si Gobernador Boboy Kuwa tabi yan. Sige, Diyos maray na aldaw po tabi diyan sa satuyang mga paraan tabay from Ligaw da 24 oras walang tulugan. Kumustaan sa indong sitwasyon diyan sa Ligaw tabi? Maoran ba sa National Road tabi padi Sentro Canberra, iyon na po na kwanta ito. Morning po Sir Pio, nakamonitor ako sa inyo, si 5781. Good morning tabi 5781. Sabi man ni 3965, good morning po Sir Pio, nagdadangog po kami permis sa Indo sa DCGB sa Dilapas, Daraga. Salamat po sa indong sakripisyo maitod sa nasamuya ang mga bareta sitwasyon sa mga oras kan kalamidad. God bless all men and women of DCGB. Mabuhay po kamo. Salamat man tabi sa tiwala 3965. Good morning po Sir Pio, listening po, evacuate po kami sa Daraga pero from Bunot. Mga nag-evacuate na sila sa Daraga haling Bunot. Si 4253 nagdadangog. Gunyan ko palang tabi, nagkabara sa ining kwanindo sa mensahe ta Sir, good day po. Orasyo Imperata po. Dai pa na playtimes po. Sige tabi tamang-tama 4:30 tabi Chief Tech Ramir mapaingaloon tamaan ko ng halunan tata. We are going on air against our doctor's advice. Sana po kahirakan man ako kan mahal na Diyos. I-pray man nindo ko na dai mawara ang boses ko. I'm working against doctor's advice tabi. Kasubangi pagpun ka pa sana nag-text sa tuya, so doktor na amigo ta na espesyalista, voice rest ukunda nga magtaga tim-tim kaning tubig mantang nagapara tiwa ka dyan. So dai tabi mababayaan ang sa tuyang commitment na magserbi sa publiko, kaya sige po sana ipangadji man nindo ko na day man mawara ang boses ko. Sige, oras digdi sa continuing coverage kang 97.1 OK FM asin mayormente kan DCGB AM alas 4:30 sakto. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka,
mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Ang DCGB sa 97.10 KFM, aktibong membro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, alas 4:33. Uy, si Sir Jason na Puyo. Sir Jason, nakaantabay. Sa ingkang ngunyan tabi, nakahilata, Sir Jason na Puyo, ha? Gari puwerte an sa imo dyan na turog-turog sa kutsun. Sige tabi may pig-apodang kita tibad makalusot kita duman sa San Andres kan Catanduanes yan. Kandida sige dayong connection tabi siguro sige balikan ta naka-standby si Joshua tabi Chief Tech Ramir. Si Joshua aramon ta kung sain ngunyan ang location kan mobile kan tropa dyan sa luwas. Joshua, location and anong sitwasyon? Yes, maray na aga sa Pio, maray na aga sa mga parantabay. Tiga survey ta ining mayor na tinampo tabi Sir Pio from Legazpi going 1st District of Albay. Oho. Sa ngunyan tabi Sir Pio, ano yun kami digdi sa may harni na kami approaching Basod Bridge. Digdi sa munisipyo tabi Sir Pio kan Santo Domingo and so far from Legazpi and hanggang digdi sa tulay kan Basod sa Santo Domingo dahil ka puro problema tabi Sir Pio na tinampo na sulaminting nakahapa sa tinampo mga buok ninyog na nagreligid-ligid Sir Pio. Mga laya na? Mga laya na. Kuhaan na tapo din na yan na pakudkudon. Pag balik mi na yaon pa sa tinampo, sintensya na ni Kuya Boy. So yan, palaog kami Sir Pio digdi sa barangay San Isidro, kaining Santo Domingo, balon ning sorbiyon tayo Sir Pio ining sentro kan Santo Domingo and malawas naman kami duman sa may triangle sa Santa Misericordia. Initial lang tayo Sir Pio yung survey kan kumbaga mayor na tinampo kung marayman ang kamugtakan from Legazpi going 1st District. Pero so far tabi Sir Pio, naglaog na kami digdi sa Municipal Road, palaog sa Santo Domingo proper and dahil kung ano man ang mga ulang sa tinampo tabi Sir Pio, kaya builong-bilo na mga bihikulo. Pero siyempre dahil pumampidi na pagpararo luwas-luwas from Daraga, Legazpi and digdi tabi Sir Pio sa palalaog sa sentrong Santo Domingo, brown out. Madiklom na
palibot tabi Sir Pio. Oo. Kaya talaga na man advisable ang pagruluwas kan mga tao. Mas maray na nayaw pasalaog kan mga harong, sigaw sa laog kan mga evacuation center. Maghalat kan advice kan mga otoridad kan gobyerno tabi Sir Pio. Pag abot man sa sitwasyon kan panahon, pareho lang kan sitwasyon sa Daraga and Legazpi area na halos nakamurmato asana sa Tagisti and bagsak kan oran. And dahil naman kay pagparos-paros Sir Pio, taan mga naagyan tangani na mga dahonin kahoy, halos dahil naman naghihiriro. Ibig sabihin, dahil naman masyado nin pagrapas nin paros tabi Sir Pio, solamente lang talagang concern ngunyan, iyon madiklom na palibot, brown out pa sa presenting oras na ini, susog sa initial tang inagihan, Daraga, Legazpi, and Santo Domingo area. Curious lang ako, anong yaon sa Santo Domingo? Iyon enot mong dinalagan outside of Legazpi, Pasiring sa 1st District. Yeah. Igrumdum ko si Papa Mar. Pagkulit niya ako sa Santo Domingo, aron niyang kirandalan. Lusot ka, absuelto ka ngunyan, absuelto. Nakapon na. Tabo yun kay Sir Pio. At okay man kaya sa sitwasyon sa Daraga and Legazpi area. Kaya takan nakagi kay Sir Pio, naroon doon magkukan bagyong Christine. Ining Santo Domingong ini, may mga nagbaragsak na kahoy di ginaron duman ko duman sa may Purok City kan Santa Misericordia. Opo. May buminagsak duman na dakulang kahoy nakabalagbag sa tinampo. Kaya niya ako baloontang isurvey so dalan kung yung kaso magliwanag na siyempre may aragi ng mga behikulo from 2nd going to 1st District pero so far Sir Pio magayon ang sitwasyon kan tinampo from Legazpi to Santo Domingo. Roger, sige. Tabi Sir Pio, yan ang dagdag na sitwasyon kan palibot with Boy Joshua Bino, DCGB. Salamat Boy and Joshua, naglilibot na dyan ang mobil, mga major thoroughfares. So far, gabos man passable, dainin ko niyan. Dainin baradong tinampo, mayor, digdi sa Legazpi, Daraga area, and maging yan sa Santo Domingo. That's good news. Yung nga ni Kasubago, na pinag-apudan ko si Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. ta hapon tamanong guduman sa curfew. Ta sabi din nga di sa text so taga Bunot nag-evacuar sa Daraga. Ngunyan gusto nindang mahiling so sa indang harong digdi sa Bunot. Kaya lang may curfew baga sabi digdi daw po sir kung pwede na ma-reparo sa harong miatya na alas 7 nin aga, baka lamang po malift na ang curfew sa Legazpi. Kasuhapon pa po kay kami naghali para mag-evacuate sa relatives mi. Yaon sindangon yan sa kunyan, sa Daraga. Kaya kasubago, pigapudan ko si Mayor Attorney Pido Garbin Jr. kan Legazpi, kundi very kumpay. Baka inabot maning kapagalan, ta naglilibot ining si Alcalde Pido, Attorney Pido Garbin Jr. kan Legazpi. Naglibot ini maghapon, agahapon sundo matangang banggi nakakahuron tayo ni baka uminabot man yung physical na capacity nagpapahingalo man. So taod-taod na lang apudan tabi si Mayor Pido Garbin Jr. Uy, si Sir Danny Garcia, good morning. Good morning bro, take care of that voice po. Always kudos to you guys. Salamat Sir Danny Tabi, na Garcia. Iyo po, actually Sir Danny, I'm working against doctor's advice. Sabi ko nga ni Kasubago, pinagluluway-luwayan talang buda pig-alalayan tanin tubig, Igwa lang kaya ning dit na surusipon, and igwang tinaong magic na bulong do sa tuyang amigong espesyalista. Tangani ngayang makasustenir iyan at least ngunya na operasyon nindo ngayon na emergency. Yung man agad binasustenir man na sa hirakan mahal na Diyos. I-pray man nindo na dahil man ako mawaranin boses tabi Sige, dumang kita sa Premier Distrito Katalbay. Bultadahan ta. Report pa ni Pading Jomar. Location mo, kumpadring Jomar. Go ahead and good morning. Good morning, Padipio. Nasa Operation Center ako kang MDR RMC o kan Banuan kan malilibot.
nagapot-apot kita sinda. So iba pa lang sa inda, nagluwas na maski kasubanggi para riparohon. Ang initial reparo pa lang dito pa rin. Kanaklan mga kuryente sa mga wire na nagbaraba, na nagralaylay. Araw man kasanagin ko subago naman sa may bypass road. Mga araw kayo itong sistema. Pero sa San Jose daw, igwang kaso, mga anong oras ito pre, kaso pag-adin nito? Kasubanggi pa sana. Kasubanggi pa lang damay niya sarong dakulang kahoy dumana medyo nagturtagilid na. Dahil pamaraman nyo yan. Ako na mismo agian ko tawag National Highway out. Kumpadre, medyo nagpuputol ang signal. Buda, iabot pa kang Paros Tabi. Go ahead. Sa initong lugar na may nagtatagilid ng kahoy, over. Sa Barangay San Jose, duman sa may Patio de San Jose. Sa may Patio de San Jose. Dahil ko aram ko niyan, ang sitwasyon, mariklumo pa kaya, agian ko tawad-tawad, di sa linaw-linaw sana ang yes. Ang kapalibutan. Agian ta, riparon ta ito kung nakabalda. Major road pati ito kumpadreng Jomar, ano? Oo, major road. Pero ko rin kaso, masiran, magtumba man ang dito. May maagihan dyan. Ang igong maagihan, dahil kung hali ka sa sentro kan malilipot, pwede ka maglaog sa Barangay Santa Teresa, pasiring sa Datag, ang luwas mo sa San Jose Community College, balda ka na dumasamay tulay kay kan San Jose. Kung sakali man, kung sakaling nakabalagbag ito. Pero riparoon ta mismo, taod-taod ma-pull out naman ang team kang MDRR mo malilipot para sa pag-reparo. Mariklumong pa kaya? Yes. Sugay ng yan, sa ngunyan, paros-paros, may ditnauran, pero kalmado na. Ang paros pa di, so so kung iabot sana, pag gusto lang, dahil naman, bako naman araw ketong so may sequence, ngunyan dahil na. Yan. Mananghaluyo na. Pero bako naman makusog. Daing uran. So, yun ko dapat. Dahil na, paturtagisti pa rin. Nagmumotor ako, turtagisti naman lang. Yes. So, yun ang sitwasyon. Ayun ni si, kaya lang wala pang report din si Sir Erwin. Oni na so, MDR mo, maluwas na dasinda. Maluwas na ko dyan. So, pabayaan tanong na, paparipararam tanong na lagod sinda. Yes. Sir na Alvin Magdaong. Kaya pa rin ang informasyon digdi sa Panuan ka nalilipot, Jomar BN DCG. Salamat kumpadreng Jomar. Hali dyan sa malilipot, ma-assess na physicalmente yung MDRRMO malilipot sa pagi ni Sir Alvin Magdaong. Pati yung men and women kan MDRRMO malilipot. Sa katanduan na stabi, igwananin briefing mismo si Gobernador Boboy Cuba sa PDRRMO, ready to deploy ang men and women kan PDRRMO Catanduanes. So ground zero kan Super Typhoon Pepito. Uy, sabi ni Madam Melba Lagilles, kan bangkeruhan, mag-inom ka po kalamansi na may tea. O sige, kanon tayan, gibohon tayan taod-taod, o pag makakuha na kita, uli na, kung itugot na kan panahon, tabi si Madam Mirna Rayala, maray na agaman tabi, mga paraan tabay ta ini. Madam Mirna Rayala. Nakamonitor po kami ako sa inyo, magkusugon an oran may kasabay na paros digdi sa bangkiruhan. Diyan sa bangkiruhan. Iyo patabi, expected pa yan nasa sinyal numero 3 pa baga. Tata Budjing, Chief Tech, 3 pa kita. Yung rest of Albay tabi. Nasa 3 pa kita. And then, yung North Abay Tiwi, iyon nasa naman ang kunyan, ang nasa 5 kan
ining sinyal kan super typhoon na kunyan na si Pipito. Tiwi, signal 5 sa latest. Anong oras pa lang sumasunod na bulletin? Alas 5 na gito, no? 5 a.m. na. Sige. 5 a.m. and 2 the rest of Sorsogon yan. 1 the rest of Masbate. Yun. Eastern portion of signals number 3 northeastern portion of Sorsogon. Rest of Albayo. Basta kabilugan pa kan Albay, apuera kan Tiwi, numero 3. Ano? Taso Tiwi, nasa sinyal numero 5. Yan. Then, ang signal number 3, northeastern portion kan Sorsogon, the rest of Albay. Yan. Kaya igwa pa po yan talaga nin paros-paros buda uran. Depende sa lugar. Ano ta, an bagyo baga man lain-lain man an kunyan, configuration. Iguning maoran sa portion na ini, iguning maoran sa portion na ito, iguning maparo sa portion na, iguning maparo sa portion na ini. Pero, so, characteristics po kan bagyong si super typhoon na si Pepito, bako masyado suoran Chief Tech Ramir. Tama, so taramon kan pag-asa kan na so latest ng mga bulletin na nakakahuro niya to while approaching ining si Pepito. Medyo kunyan ngayon oran, maski si Dr. Cedric Dapio man nagpahayag na kunyan ngaya ini, bako masyado tubig. Paros lang so pinag-antabayan ng tabi kan sa tuyang mga disaster officials. Imagine ka na gobyerno o may kahuron siguro si Engineer Dante yaon pa sa apsi mo si Karen baad lamang makuang kita ay nagring bako nang busy nakatsempo kita sa amigo niya to diyan kay Engineer Dante. Nag-aaraga man ini dyan sa apsi mo, putunta kung makuan sa tuyang call, kung anong kamugtakan dyan sa apsi mo, mga reports lamang kung ano ang sitwasyon, tabi ta araw kay ni kaya, dahil mapat kita binalbala ng bagyo, pwerte ang turog. Chief Tech Ramir, so, uminaging route panahon na ito, kunyan talagang pangturog mayaman ay nako tabi sige so yan ha dai panaga baka taod-taod na mga pasado alas 5 tas ako alas 6 man kita makahuron ta sa Engineer Baclaw buda ining sara Alcalde Pido Garbin Jr. kan City sa Laduman kan City tabi sandali po lamang. Anong perte dyan, Chief Tech Ramir lamang na pagtimo-timoon? Bayaan mo nang unang konsul, magpritos ka na ning tinapa. Si Tata Romar, yan, tinapa buda kamatis. Yan. Ay, makisuyo pala na ako, nakamonitor yung mobile pag alas 6, ma-reparo man ako duman sa kuyang salit na kwarto sa boarding house. Yan, Tapos kwaong ko na so motor duman sa kuyang pinaggarahehan. Sa ina naman ka na naman, Chief Tech Ramir, na mga pangkukorupto kan sa kuyang isip na kunyan, na kabini-binian. 21 na pala, Huwebes 21 na kan Nobyembre. 17 na pala ngunyan. Marasa pa. 21 na kang Nobyembre, Huwebes pati. Anday ako pwede ta nagtutumar nga ning magic na bulong.
Naglingunta daw duman sa tuyang Facebook Live. Bation ta sa mga nagparamdam duman. Ayan. At medyo ka naman, lull period naman kita tabi. Medyo pa ko na. Sabi nga ni Bakan Pag-asa, improving weather na kita. Si Madam Odeline Dado, maray na aga tabi. Madam Odeline, dyan sa Santo Domingo. And, watching pa. Tabi. Madam Ana Marie, nag-aantabay ka pa tabi ngunyan. Si Madam Ana Marie Sarte Onghoko. Yan, good morning Madam Ana Marie. Tabi. Kan kunyan, kan Mang Inasal. Yan ang sinasabi ko. Mang Inasal, si Ramon gayud ang Mang Inasal kung magburukas na Madam Ana Marie, kumusta ang kamugtakan man nindo dyan sa lugar? Pagkatapos kan bagyong si ining super typhoon na si Pipito. And siyempre, with Don Emilio Nario, kang 97.1 OKFM, uminantabay siya. Sundo ngunyan dyan sa FM 97.1. Taon-taon mapakirikiti na ngaya kami kan lana. Mapritos lamang ning tinapang nagkaperang pidaso na sinindikato ni Chief Tekramir Tanay. Yan. And siyempre, si Madam Chit Ate, good morning Sir Pio. Watching from Stanza, Legazpi City always, naka-DCGB. Sige, Madam Chit. Si Henry Vista Bonavente. Good morning, sir. Ano po update sa First District of Albay? Watching from Marilao, Bulacan. Ayan, tabi na watching. At least, dahil kita nin negative na barita pang nadadangog hali yan sa First District kan Albay. Sabi naman ni Grace Pedimonte Fernandez. Grace Pedimonte Fernandez. Good morning po. Pabati po kami dito sa Sitio Mapile, Pantaw Libon, Albay. Uyugon man may parantabay kita dyan sa Pantaw Libon. Sa familia Fernandez and Pedimonte family. Si Genevieve Gonzales, kumusta na kaya asawa ko dun sa Goa, Camarines Sur? 7 hours ko na di na contact. Diyos ko. Sige. Ang Camarines Sur tabi, partikular yan na partido area, iyon aagihan kan bagyo paghali sa Catanduanes. Iyon aagihan kan super typhoon Pepito. In fact, yung alaw na nin maagahon, nasa coastal waters na kan Karamoan, Camarines Sur, yung mata kan bagyong si Pepito. Yan, so we pray baka day na dumang kaya ning contact, baka kung bardaw na yung sa indang komunikasyon duman. Sabi naman ni Catherine Miliena, good morning po. Didi kami anislag, evacuated. Yan, relocation, Banyadero. June Pedragosa from Europe. Kumusta po mga taga Palapas, Ligaw? May viewer kita. Ini pong pinagbabasa so mga nagpaabot ng mensahe sa satuyang DCGB News Online broadcast worldwide. June Pedragosa from Europe. Good morning, Sir Pio. Thank you, Lord. Watching from Bagumbayan, Daraga, Albay. Sabi ni Emelina Castuera Lodana. Sabi ni Lay Weber, good morning po dyan sa Bicol. Watching from Germany. Still watching. Duwan sa tuyang mga paraantabay dyan sa Germany. Saro si Divine Merlani Laylina and ining si Lay Weber. Mga kwanta ini mga paraantabay. Sabi ni Chit Ate, pa-shout out da sa familia Ate kan Istanza, always naka-GCGB. Si Joven Miranda watching from Sorsogon, good morning. Maura Miranda, good morning po Sir Pio. Jocelyn, si Madam Jocelyn Broquesa. Kumusta si Teng na Broquesa? Kana Albay Public Albay Provincial Health Office. Yan, Jocelyn, Madam Jocelyn, good morning. Si Dino Rafael Salva Gaurino, good morning. RJ Kiped, good morning Sir Pio. Walang signal, globe and smart digdi sa Tambo, Ligaw. Pero si Converge may net pa. Thank you sir. Nag-aga ako nakatune in DCGB AM. Thank you. Lord, RJ Kiped, maray na aga man tabi sa imo. Salamat man sa pagtitiwala sa DCGB. In fact, yung Catanduanes, yung command center mismo, DCGB ang sa indang pinagantabayan ng duman, mga report sa panahon, nakatunin sinda sa Dakulaon na TV, DCGB.
at the height of the typhoon, super typhoon na si Pepito, DCGB so kaporo partner kan provincial government kan Catanduanes sa operation center mismo di duman. Good morning Databi, sabi ni Alona Murillo sa MITI sa Kamalig Albay sa evacuation center. Si Bok De Vera Jr., mabuhay ka po Sir Pio, mula bata pa lang ako, ikaw lang, salamat, God bless you all. Watching from Taguig City, sabi ni Bok De Vera Jr. Watching from Burabud, Castilla, Sorsogon, si Gumban Gems, si Violi La Lucin. Binabati po namin kapatid namin dyan sa Malilipot. Si Tagabulod, maray naga po sa Indo dyan. Salamat Lord, taday na lalo na sa Bakakay. Watching from Toronto, Canada. Uy, mga taga-Canada, nag-antabay na Bicolano, Albayano, Ligas Peño, kababayan ta. Good morning from the Philippines. Si Efren Diazis, watching from Anislago. Eto na, sabi ko na nga may parantabay kita sa Israel, pandua, o si Divine Merlina Lailani. Nagpaabot man kan sa iyang pagbabati. Yan. Maray na aga po, sabi ni Madam Lailani, get well soon, watching from Israel. Yan. Maray na aga po sa mga taga Tinupan kan Rapurapo Albay, sa pamilya Bendal. Update po kamo pag may wifi na, watching from Quezon City. Yan. Si Dads is et Cobanyes Yoson Jr. from Bugtong, watching siya. Emon Motovlog, Maraynaga Sir P, watching from Makati City. Good morning sir, watching from San Rafael, Castilla, Sorsogon, si Jael Bermido. Si Nitz Milarpis Federico, good morning Sir P, kumusta na mga taga Gabon? Familia Federico at Maray Norma ng Gabon. Yan. Janice Almaden Maraya, good morning Sir Pio. Watching live, Balita, Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Babati, Barangay Taysan. Mga aki ko, Diego, Natalie, Kervy, Ezekiel, Eiro, asawa ko si Roberto, Maraya. Salamat tabi DCGB. Good blessings to all. Ed Magallanes from Gapo. Sef Vergara, watching from Zambales. Michelle Mata from Kamalig. Yan. Elisa Fajardo, holiday po Sir Pio. Asin sa Gabos, thanks God, ligtas po, iba parte. Asin thanks po sa DCGB, the real number 1, real number 1 from Gabawan, Daraga Albay. God bless, thanks po. Okay, yan. Si Ronald Ardales Madilar from San Roque, Daraga Albay. Good morning, Tagabulod. Maghapon po ako kiantabay para updated po ako. Salamaton, DCGB. Mabuhay. May napindot ako na wala na lugod so sa tuyang DCGB Live. Ugon mo watching from Kansas City, USA. Good morning from the Philippines. Si Amira Mahmoud Alja Wahere from USA. Batiin ko po yung dalawang kapatid ko ng happy birthday, sina Charmel at Crystal Marcaida. And ito pa si Mikimoto Manzano. Good morning Pio. Yan. Ito, sandali. Si Maria Teresa Montas. Good morning, Sir Pio. Watching and nakikinig sa Radyo DCGB. Magdagamag po. Nakatune in sa inyo from Bakakay. Sobrang salamat po. Di gaano kami na pinsala ni Pipito. Thanks in a million kay Lord. In Jesus' name. Amen. Yan. Good mo from US of A. Watching from San Fernando, Pampanga. Proud from Kamalig, hometown. Watching from Saudi Arabia. Tagama nito po, anong balita maan nito? Aldren Ludovice from Doña Mercedes Ginubatan. Yun nagkabara sa tanay dyan, si Ruel Escobar. Maraynaga tabi sa imo Sir Pio. Nakantabay para sa father-in-law ko dyan sa Morales, Sagpon, Daraga Albay. Watching sa Adelaide. Mag-iringat tabi. Watching man from Bamban, Tarlac, si Jonar Bukalbos. Yan. And si Erlinda Dulfo. Maraynaga po sa mga taga-Banwaan, Kampiduran. Number 1 DCGB. Pabati po Ryan Base. Nakamonitor po Permi. Salamat DCGB Live. Morning po. Mabuhay po ang DCGB. Thanks God. Good morning po listening and watching from Manito Albay.
Almazar, mga po, Maria May, pabati kay Papa Edison. Thanks po. Joel Mirasol Llames, watching from Kabiguan, Pilar. Ining tagama nito, kumusta ka mo dyan sa ma nito? May naghapot na nasa abroad, kumusta ka mo dyan sa ma nito, tabi? Dyan sa kunyan, sa saindong lugar, yan, ma nito Albay. Uy, nako, day ka nag-signal, Chief Tech Ramir. Time check kita, tabi. Buda may mga hanap buhay ba kita dyan? Buda yung pinaka-importante, Horacio Imperata. Mabulta kita sa last hour kan sa tuyang turno niya na pagkaaga sa continuing coverage po kan DCGB-AM asin kang 97.1 OK FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay. Asmi ang sa mong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 7.1 OK FM, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas and KBP. Oras, alas 5:05 nin aga. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Pading Noel na Manalo, good morning tabi sa Indo Pading Noel. Ayun, halat-halaton na lang yung bulletin, maybe mga 5:30 pag igwa na kita dyan sa Pag-asa, 5:30 tapabilohon ta sinda. Anyway, pa ko naman so bagyo pa hurapa na okay pa luwas dadig di sa tuya po. Madam Jocelyn Broquesa, the best po kamo, warang sawa sa pagatod kibalita, magdamag po kami nakikinig sa Indo po. Okay. Si Madam Janet na Lorilla. Madam Janet, maray na aga. Long time no hear. Nakapag-chat si Madam Janet na Lorilla. Maray na aga, Papa Pio. Salamat sa Diyos. Nagsusunir man baya so boses mo. Good job. Saludo ako sa Indo. Shout out sa gabos na mga taga-Kiwalo. Lalo na sa mga nasa evacuation center. Madam Janet na Lorilla, good morning. Good morning, Sir Pio. Data ka na ko contact from Bakakay. Nakamonitor po kami si Braca Joe ini. Braca Joe,
Good morning, Braka Joe. Tabi, ay si Ronald Budafos, pag iriba ta dyan sa 106.9 WGBFM sa Tabaco. Puwerte na Serpio magkape. Nakaukap na kamo dyan sa Tabaco, tabi. Dyan sa 106.9 si Ronald Budafos. O si Madam Nico na Claire. Good morning, Madam Nico na Claire. Ha? Mga kunyanta, mga pag-iriba man sa hanap buhay dati. Yan. Nakauli ka mong safe tabi. Hali duman sa Metro Manila tabi. Ano ba ya? Yan. Si na Laurin, maray na agayi. Good morning, Ping. 24 hours nakatutok. God bless. Thanks God. God bless you, Ping. Likewise, Tabi Yi. Good morning, Simon. God bless, man. Good morning, Sir Pio. Salamat sa mahal na Diyos. Day kita nagulpi ni Pepito. Kagawad Isidro Morante ng De La Paz. Yan. Maray naga tabi kagawad. O si Madam Claire. Safe po, kuya. Balik Manila din tomorrow. Coffee soon. Awinda sa imo, napa Manila ka na palang tapos mataram-taram ka, coffee soon. No rin ang sunaan. Sige, napa Manila ka naman palang sa aga. Ingat-ingat sa biyahe sa aga ha. Medyo okay ang biyahe. Taday man kita ning namomonitor pang baradong tinampo as of now. Diyan sa Kalabaanaan kang kunyan kang pa Manila. Yan. Uy si 5188, maray na aga tabi sa imo. Salamat Sir Pio asin sa bilog na PBN team. The best talaga matod nakadamay kan banwaan. Uy, si Senior Fire Officer 3 Barrios. Special Reaction Force pati kan Bicol, kan Bureau of Fire Protection. Maray na aga tabi sa imo sir. Kamuan saro man sa mga pinagkukunyan, aasahan mga taga Bureau of Fire. Dahil nindo isi, kadaklan sa tuya ang perception, Bureau of Fire, pangkwan sa nasa sulo. Bako, ang Bureau of Fire Protection, yan ang mga men and women kan BFP, mga first responders yan. Sindaan kukuot kan mga naipit na tao sa auto, sa mga buildings, nagre-rescue, mga pigaanod, pati na sa kunyan, pati na sa itong medical emergency. Tara tao tabi iyan. Bako sa nasinda para sumpit nin kunyanin kalayo. Bureau of Fire ang mga first responders worldwide. Bureau of Fire ang pigapudan kay mabuhay ka mo. Bureau of Fire Protection. Iyan ang sa indang trabaho tabi. Sige, bultadahan ta ang kunyan ang First District Kanalbay, si Pading Jomar Bien. Pading Jomar, location mo na tabi. Good morning and what's happening? Location ko pa din sa paborito kong tambayan ang pagkaagang-aga na 24 hours bukas maski nagbabagyo. Ano yan? Nagiinom ako kay Tinutong na kape. Siram. Digdi manaybit na barsaga. Digdi pa pa din sa sudating after 6. Sa may plaza kan Tabaco. Ngunyan barsaga itirin na nga kanya. Uminagi pa sana ako. Uminagi ako. Bukas na. Dakulo ng mga pamahawan digdi. Yan. Automatic. Tinutong na kape ang prepare sa kuya. Style mo na naman. Masagin-sagi on. Tapalibre ka na naman. Demonyo ka. Dahil maski bako pa din kalamidad. Si Manaybet. Everyday libre ang tinutong na kape ko digdi. Siram. Yan. Pero dapat mag-order man kiba. Masupog ka man na lalaki ka. Duman pa di sa Banuan kan malilipot, kag pagali ko mapasiring na ko tabang ako duman sa Barangay San Jose para riparon itong kahoy na aligadong nagturtagilid. Yan. Pero bilog na kitim si Mr. Alvin Magdaong na iyon mariparo ko ito kaya naguro na lang kami ni Mr. Magdaong. Iti-text niya na lang ako kung passable ubak ko ito o kung may natumba duman. Tanga tipuasa na so direksyon. Pasiring siya sa San Jose. Ako pasiring di sa Ciudad kan Tabaco. Yan. Sa Pigriparo taman so agian.
nakantos baga ako digdi gusto kong sabihin, Colorado, Yes. Andalan. Yes. Dumampasa na sa may partetan sa San Isidro Elementary School, Oho. digdi sa Malilipot, ang medyo ingatan dumanta. So ipigtataho baga sa tinampo pag maagi sa mga estudyante. Yan. So Na barandilya. langsang patian, alaba. So Oho. saro, nakatigaya duman sa tahaw. Penatikaya ni Ah. Pipito. Apo, pinatigaya ni Bitito Susaro, yaon duman sa tahaw. Pagkatapos, pag urabante mo, hali sa Malilipot, pag-abot mo digdi sa may crossing. So ano baga pa de? So nagpaturo ka sa kukang agihan, wala, na may dumanong kang, so eksklusibo no na pigkakaturugan. Pumundo kang buaya ka. Pumundo ka. Buaya ka. Duman pa di sa crossing kan papalali, boda pa sa Isidro Iraya. Aha. Igwa duman na sarong karato lang natakot day dito duman sa sarong tindahan. So, plywood ay same na frame ki 2x2. Oho. Ibinarabad man ito sa tao kan tinampo. Yan. So, apuera ka ito hanggang digdi sa syudad kan Tabaco, dahil kitang nahiling na iba pang mga kaulangan sa tinampo, mga masarig so mga karatulakan, mga mas so nagturtab yun baga pa din sana ng mga pigkakaratulakan mga Yan. staff ano yan. Nagpaling-paling. Sige sana ang tarab yun. Sige Aha. tarab yun. Dito nagkatarangkas. Yes. Ang nasa batang ko, hapasiring digdi, sarok man na nagbumotorsiklo, digdi sa may partikan barangay Tagas, napigbubukod kidakulao na ayam habang nagbumotor. Pigbubukod pa de. Tapos subitis may na sunod duwa. pati siya. Subitis na duwa pa din. Nakaitaas. Pero duda ko baka sa iyang ayam ito pa de. Garo baga subo ko dun. So garo binayaan kang amo. Oh, bako itong so. Bako mo so baga dagit ayam. ang bukod. Kung ang ayam nagbubukod bako sa imo, so duwa mong bitis halos makaabot na sa Manibela. Ay, ito. Kapigdat na. So, ito ba ko, relax habang pigbubukod kan ayam, pinakula. Yan. Siguro, binayaan, dahil niya nariparo na nagbubukod sa ayam. Oho. Then, pagkabot sa sentro kan Tabaco, ang nahiling ko sarong van na naka-hazard, delivery van, siguro naamay sa delivery, o nagahan na hindi sa may gilid kan Sig Avenue, Iyo. sarong tricycle sa crossing ng LCC. Then, digdi na ako sa, sa karihan ni Manaybet na Barsaga. Oho. Ang ani yung digdi, nagkapirang tao, so mga nagprepare pa man sa kaya. So mga nakaprepare kang pamahawan, pasirin na kamo digdi. Diyan. Magdara sa nakamo kipambayad. Oyo. Ta si Pading Jomar sa libre dyan na buayang an. Kape, tinutong na kape man sa napade. Siram. Every morning, solve na ako dyan. The best. Oho. So, yan ang sitwasyon pa di ba? Iklo mo pa mang ginarinig din. Habang nagmumotor ako, nagkusugsuran, pero ngunyan huraw na naman. Oho. Pagkali ko rin, di ba, pasiring kita sa command center kang CDRRMO. Oo. At ang na sign data i-monitor. So, aramutan monitor nila sa iba pang mga kalye na bako naman sakop ka National Highway. Para sa mga barangay road, aramunta kung ano man ang sitwasyon. Mabalik sa kapatid taon, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa istorya hali yan sa luwas. Madali mo na tabi, kumpadreng igwa na ning release yung Pag-asa. Taod-taod siguro yung boses na lang makakahuron tao. Dumana sa programa ni VP Henry. Pero inutunta na tabi, ining release kan Pag-asa na ipigpaabot sa Satuya. Hali dyan sa newsroom, as of 5 a.m., ang sentro kan super typhoon na si Pepito. Alas 5 nin aga, ang sentro itong sumata kan super typhoon na si Pepito. Pinagkakarkulo na nasa 85 kilometros norte-este kang Daet Camarines Norte. 85 kilometers northeast of Daet Camarines Norte. Ang coordinates 14.6 norte, 123.6 este. Salamat sa mahal na Diyos. Tabako ng 13, 14 na tabi. And ipagpray ta so agihan kan bagyo. Yan. So mga tatao dyan sa Plating,
akan ko aro kay niyo na kunyan ipaili ko sa indo. Madali. Koton ko. Yeah. Igo kami digding Antigo. Mga paraan tabay sa DCGB News Online no yan no. An Antigo ming plotting map kan DCGB. Tinuruan kami kaini kan mga tagapag-asa kung paano mawara nan mga internet nindong ana pigiling cellphone. Tatao kami kan magiling kan Bagyo Jerome. Turan taka bon mga masurnod. Yan. Kasubagong alas 5 nin aga, basado sa report kan Pag-asa, ang super typhoon na si Pipito ang mata kaini nasa poco mas o menos 85 kilometros norte-este kan Daet Camarines Norte, ang sa iyang coordinates 14.6 norte, 123.6 este. Ang sa iyang sustenidong paros 180 kilometros por hora. Harani sa sentro asin minadoon 255 kilometro por hora. Yan. Ang sa iyang movement west-northwest sa rikas na 15 kilometro por hora. Yan, tabi ha. Iniitas mo na tabi kuan. Sandali, takong mataas digde. Signal number 5 ang mga minasunod. Ini sa Camarines na po ini dahil na mo nakitakan Camarines hanapon tadigdi. Signal number 5 Iuman giraray tabi diyan sa Catanduanes, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, Karamuran and San Andres. Nakasabay yung San Andres. Tang San Andres baga halos tangod iyan kang kunyan kan Camarines Sur. Yan, signal number 5 kamud diyan tabi. Signal number signal number 4 o tronta signal number 4 yan nasa lakitan ang signal number 4 iyo po dyan sa northern and western portion kan Catanduanes, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, Karamuran, San Andres. Signal number 4 yan. And then signal numero 3 so rest of Catanduanes, and then ining sa Albay, sinyal numero 3 ang Santo Domingo, Pulangi, Bakakay, Malilipot, Tabaco City, Malinaw, Rapo-Rapo, Tiwi o Tronta. Ang halos kabilugan kan Catanduanes, apuera kan Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, Karamuran, San Andres. Kuan iyan nasa sinyal numero 4. Ang Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, Karamuran, San Andres, sinyal numero 4. Catanduanes yan. Pandan, Viga, Karamuran, San Andres, Panganiban, Bagamanok. Sinyal numero 4, Karamuran kasabay dyan. And then the rest of sa signal number 3 naman, rest of Catanduanes. Yan. Then northeastern portion kan Albay, Santo Domingo, Pulangi, Bakakay, Malilipot, Tabaco City, Malinaw, Rapo-Rapo, Tiwi. Sinyal numero 3 iyan. And then sinyal numero 2, rest of Albay. Yan. So dito na unambitan kasubago, sinyal numero 2. So gustong sabihon, kitang Ligaspi, Daraga, Manito, Ligaw, Ginobatan, Hubilyar, Piuduran, sinyal kuang kitao numero 2. Yan. Tabi ha. Ta numero 3 na sana sa Ligaspi, Albay, sa Albay Santo Domingo, Pulangi, Bakakay, Malipot, Tabaco City, Malinaw, Rapo-Rapo, and Tiwi. Sige. So yan na ang latest ka na Pag-asa manungod sa Bagyo Super Typhoon na si Pepito. Si Pading Al, aramon ta, an sa iya man na location, budaan na mga pangyari dyan. Kumpadring Al, maray na aga, please go ahead. Yes, good morning. Pwede, binayaan ko na una sa command center ta Turugba. Oho. Nainat akong nagimata.
Sa kaso nagkamperang mga taga Coast Guard and Bureau of Fire Protection. Talagang ready for action. Pero masalamat mag-aga haros dahil apod sa command center na dapat respondihan. Linibot ko na pa ang partikan Albay District. Inagihan ko so Albay Cathedral. Bukas na sa Albay Cathedral. Gusto magpangadji. Dahil ko lang sure kung may misa ngunyan. Ando da ko igwang misa anta dayman baga nagkuaning masyado. Baka gwa. Open so Albay Cathedral ngunyan. And nasyarang ko ining tula-tula area pigiling ko sa Salog. Gani dahil man sa nakibagyo. Normal so level kan tubig dyan sa Salog kan tula-tula. So haling mauyod. Mababa digdi sa Marquez. Kaya lang araw gani madiklum pata nag-aagaw naman sa liwanag alas 5 na baga. Brown out kaya ang Albay District area hindi ko sa ibang parte. Pero madiklum digdi sa area ini kan tula-tula. And heading Marquez Street. So, ayan ang sitwasyon. Karon man sa nadayang bagyo ta, dahil man kitang nailing na damage sa tinampo, maski mga sanga, dahil man ki mga rinalayog, apuyer katong so, lagi na kung traffic sign na natumba, siguro tinumba man kan paros. Ayan, ang panahon ko niyan nagkuran ka sa bago, inabot ako ki Uran, pero dito sa minutos, mga 5 minutos lang gayon after pundo na naman. Yan. Burubugsoan na Uran and pagkasabayan na kidalugdog. Sabi baga pag may dalugdog na da, meaning pa uuraw na yan. Yes. So, ay, sana. Very good. Nagdalugdog na. Nagdalugdog na. Iyon na yan. Iyon na yan. Nakadakulaan tanaan pa di. Sabi nga ni Pading Noel na Manalo. Good morning pa di. Thank you much sa DCGB sa pagantabay na mag-aga. Sabi baga padikan mga gurang, pag nagdalugdog and kikilat na, tapos na ang maraot na panahon. Thank you, Lord. Good morning sa Gabos. Thank you, Lord. Sa mga sagugurang bagang istorya na pag nagdalugdog na kaya, tapos na ang bagyo. Yes. Oo. Kaya pasalamat kitang maray yan. Gano'n man sanada binagyo as far as Albay District is concerned and ako sa ibang area. Baka may damage man itong doon kan paros kasubanggi. And paminsan na pag kusog kan doon man kan Uran. So parian sitwasyon digdi sa Albay District area alis sa command center. Alan Mario, thank you. Thank you so much kumpadreng Al hali diyan sa imong location. Nagdalugdog naman ang gadi yun ang tabi Chief Tech Ramir. Pag minadalugdog mo nakikilat na Jerome, tapos na, patapos na ang bagyo. Garantisado yan. Itong sunahiling tang mapulaw na kunyan na sirangan, mabagyo. Iyon ang gadaan, maski si Dr. Cedric Daep nagtaram kayan because iguning scientific explanation kaan. So humidity, relative humidity, halangkaw, managabibilog ang bagyo. Ngunyan pati na pagkikilat, buda pagdalugdog, pagpatapos na ang bagyo, iyon na ng indikasyon kaan tabi, dyan sa tuyang palibot. Yung barkada ko si Sir Resty na Siapno. Good morning tabi Sir Resty. Nakaantabay ka tabi Sir Resty. Kumusta dyan sa Indotabi Sir Resty na kunyan Siapno? Nasa ginubatan ka ngunyan, kumusta so Burubagyo man, tabi, sana okay man tabi ka mo dyan, Sir Resty na Siapno. Mga noorin mapaupaw naman ako. Ining sa mo yung pag-iriba si Jerome na Martinez. So ama ka ini, kairiba mo. Yan, duman sa sarong barbershop sa Daraga. Si Resty na Siapno, midbidi pa mo.
Jerome, yan. Si Jerome na Nico Martinez, si papa niya tabi, Seres, barbero ko. Yan. Si Sir Resti, barbero ko yan. Tabi, yan. Sabi, okay man da po sinaduman, sabi ni Resti. Yan, na siyap no. Sige. Tabi, uy, si Engineer Balidoy, maray na aga tabi sa imo Engineer Balidoy, dyan sa Santo Domingo. Engineer Ed na Balidoy, ano lamang ang sa tuya dyan na pinagsibot-sibutan. Si Sir Rodel na ninyo Franco, good morning. Sir Rodel, attendance po, we are safe in Sagpon Daraga. God bless us po, praying sa mga apektadong maray iyo po. We pray lalo na sa Catanduanes so aagihan pa na kan bagyo naman na iyan na paingurag ining si kunyan, si Pepito. Yan. And salamat sa tiwala sa DCGB dyan sa Catanduanes. Uyugon man Chief Tech Ramir at the height of Super Typhoon pigbaba baan sindaduman. DCGB an sa indang pigantabayanan sa command center. Nagigiyahan ta sindaduman kan kamugtakan kan panahon. Yan, si Pading Dennis na trip Taperla, good morning. Watching from Cabalig North Evacuation Center. Nagdalugdo ngayong umaga. Sabi ni Jomar Daen dyan sa Nito. Yan. Good morning tabi sa Indo. Nito Albay. Nagdalugdog naman ng gada. Iyon na po yan mga kuanaan kan sinyal naan kan patapos naan bagyo. Tabi. Kumusta daw duman sa ibang lugar kang Catanduanes o yan po naga meriting na ang kunyan ang PDRRMC sa Catanduanes. Good morning Albay, sing to the Lord a new song of gratitude for His mercy. Yan. Baloon ko daw si kunyan sa tuyang amigo, baad lamang pwede na makunyanan tanin pahayag. Kunday di taod-taod na sa natayogon moan kaaga-aga ngaya nagapod tabi kung ano ang assessment lamang. Sagkod kitang 6 a.m. tabi, then diretso na sa BP Henry sa satuyang broadcast ko niya na pagkaaga. Mapasalamat kita sa Diyos. Sura si Emperata, salamat tabi di si Jibit. Na-play mi na, taod-taod naman tabi pag kunyan. Pag pag alas 6. Good morning Sir Pio, still burnout pa sila ginumutan. Sana soonest possible ma-restore ang kuryente. As of now, kalma ng panahon, siguro tagiti na lang, no more winds. Pero nagakikilat po ang daguldol. Ano daw ibig sabihin kani? Salamat po. Pag-araw kayan, patapos na ang kunyan, ang bagyo. Patapos na ang bagyo, pag-araw kayan tabi. Diyan sa Ginubatan, tabi ha. Still brown out sa Ginubatan. Pag-araw po kayan, kakikilat mo dalugdog, patapos na ang bagyo. Pero kung nasa tahaw kan bagyo, nakikilat mo dalugdog, ang gustong sabihong kaan, nasa kunyang kamo, nasa nasa eyewall kan bagyo. Kung nasa taho pa kan bagyo ang sitwasyon. Pero pag-araw ka patapos na iyan. Good AM, magpasalamat kita sa Diyos. Horacio Emperata, salamat DCGB, sabi ni Manay Vilma. Yan. Sa Claveria, nagdadagog sindaduman. Good AM, Papa Ping, magdamlag kami nakaantabay sa DCGB. Maura na pagkaaga. Yung familia Puyo yan sa Claveria. Good day ang Pio. Nag-aga kami kimonitor sa GB. Igwaman kaming evacuees digdi sa house. Thanks God, we are safe. Sabi ni 9801. Yan. Sa tuyang mga listeners. Si Sir Herly Lubrino Barrios. Iyo tabi, igwa na kami kaining retrato. Pinadaras ako ni Goboboy kasubagong mag-alas 4 maagahon. Tabi. Yan.
Nag-report na sa Team Kambi special and ay ma-start da sinda 5:30 sa clearing Canberra. Kung unya nag-start na ito iyo takasuba ko sir, baka naka-monitor ka, nag-interview ko na si Gob Boboy na kuha kang Catanduanes. Then pagkatapos may kan na horon, iyon na yan, nag-meeting na. Ma-deploy na 5:30 AM sa Birac and San Andres. Yung counterpart waiting pa sinda sa info sa sitwasyon. Sige tabi, Sir Herli, maray na aga tabi sa imo ha. Yan. Iyon na po ini. In fact, nasa DCGB News Online na po ang report na yan. So leader ko sa Special Rescue Force Catanduanes. Tapos sa operational meeting ni Duman, si Superintendent Glenn Rodriguez and Chief Duman kan Fire Protection sa bilog na Catanduanes, ma-clearing na sinda Duman. Sa buhi, sir, DCGB man, tigdadarangog Duman. Salamat paggiyahan man ni, ay, uyo palang sa buhi, Camarinesur. Sige, tapagigiyahan taman ang buhi kan Camarinesur, tabi. Papa Charlie Aike, good morning man tabi, isa mo Papa Charlie. Prayer po ang makusog na armas, tank po, the best talaga. Yan, iyo. Prayer, sabi ni 4205. Sir Pio, salamat po sa DCGB. Serbisyo nyo sa DCGB para sa accurate, timely, and reliable information. Mabuhay po kamo. Salamat man sa Diyos na maski puro paano, maray-rahayan kamog takanta. Yan. Boy, buda kunyan, Joshua, maiba ako tabi. Alas 6, tada iso kabayo ko. So, curfew, taon-taon na lang, nagpapahingalo man sa tuyang mga gobernantes. Yan. Oy, si Engineer Dante Baclao, kumusta unta daw ang monitoring so far? Engineer, maray na aga tabi dyan sa apso mo. Maray na aga. Nag-uli ngo na kasubang GPO. Oho. Grabe na. Mauulog na sumata ko. Buda garing nagtukaw ka muna sa trono. Ayo. Lagi. Well, at least siguro medyo maray-ray na ba rin tabi, engineer, Ang sangon dyan baga, medyo kuminusog-so paros, tapos may thunderstorms. Yan. Nasa ko yan, garo kita kayo na, so ikog kayo ni, ikog na bagyo. Iyo tabi, iyo sa taramon kan pag-asa na, although paparayo na, pero nasa laog pa kita kan lawas kan bagyo. Nasa may Cam Norte. Karamuan. Dumana sa Karamuan. Oo. Tapos gari dumi nakahula. So niya, naging 255. So, Gargastenes. Tapos so Regius gari dumi nakahula. Oo. Kasabay pa kita. Iyo kaya kunya na siya. So, although ang coordinates niya nga 14 na, halangkaw na, kailang dumi nakula. Pero ang karayan, pag nagdadakula yan, nagluluya. Pero sustinido pa sa 255 niya na doon. Iyo. Duman sa area ito. At ito yan, kasabay na uran, pagbulos ka uran. Diyo tabi. Sige. O di, so far, kumusta dainin na untoward incident pang nakakaabot sa Indo? Sana dai po tabi, engineer? So far, dai man tabi, POK reported na untoward incidents. Iyo, at least as of now, sana dai po nin pa man na danyos, both lives and properties. Dai pa man tabi. Maharaman tayan siguro at yan na kuwata naaro kayo na-experience tangon yan. Baka mga 2 to 4 hours mga araw kayo ng sitwasyon ta. Iyo, tana sa ikog pa kita tabi, Opo. Okay. Ano ang plano tabi? Ma-deploy tulos-tulos ning DANA, yung rapid DANA tabi, damage and needs assessment? Pag pwede nang mag-lawas, na kita ka, deploy na kita kaya. Okay. Naglibot na susamuyang mobil, pati tropa. First District, dahil problema. Kami nang nag-deploy, dahil problema. Pasabol. Sagkod tabako. Taday pa napipenetrate patiwi. Nakaabot na kaming tabako. Yan. Kaso digdi, pero duman sa patiwi,
Medyo kaya kita duman. May mga areas kita duman na Antabayanan. Antabayanan. Lalo itong sa may Palaog, may Nagas. Oo, sa Nagas, Ilingon. Oo. Pasiring na duman so corresponsal mi nagkapingo ng tinutong duman sa tabako. Maray yan, natural. Iyo, ho. Basta ining main road from Legazpi to Tabaco, passable. Yan. Ay, very good. Dahil mo na Salamat. pagpadiployan dyan. Kami nang masuy-suy dumang patiwi. Ingat lang. So, kuyan dyan nagtagauran mo ka. Iyo, si Pading Jomar na bien ang yao na duman. Sige. Iyo. So, pag papasadan ka naman sa 3rd District. Oho, 3rd District. Yan. O di, salamat tabi Engineer Sir Dante dyan sa apse mo pira ng bagyo mong lalaki kang inatubang pagpo na pagtuka mo bagyo ang hinampang mo. Kaya isa na kasama yan sa inuraranta. Kansukat na padihon mo sigya puton mo. Maray pagagwan learning experience. Garo magaso pag mga high school baga pag mga magbarkada may pipa subo ika ang idinodo. Nakuyan hands-on. Sige, engineer. Tataod-taod naman. Salamat. Palutuon mo na so champurado naman duman sa operasyon. Taod-taod. Automatic ito. Salamat, Sir Tabi. Salamat. Sige po. Sige, God bless. Sige, si Engineer Dante Baclao kan kunyan kan apsi mo. Maapod ko sa pag-asa. Tibaad pwede na tapi na baylo ta tuyo talaga sinda yung pag-asa. Bad lamang si Kwan. Yaon si Sir Ariel ang pwede tang maapudan o kung si say naka-duty duman. Makunyan ta na scroll ko ini kadakol ng call pa anong naka-register yung pag-asa glo. Sige daw. Baka lamang explicar ta ini na day makakampante ha. Standby mo na Joshua and Pading Jomar. Tatibad magkakuha kitang makahuron sa pag-asa. Tibad lamang. O nakikring Sir Ariel ba kaya ang patabi ka mo? Makuha kita lamang kan panahon bad magkampante sa tawo. Morning. Ay, good morning sir. Si Pio po kan DCGB. Si Bordales sa po ini. Ay, Sir Jim na Bordales maray na aga. Pwede tabi maka oro story lamang kaso latest na kaining amigo tang si Pipito. Sige. Madali ta ipasaksak ko ini duman sa konsulta kaning mas malinaw ang boses mo. Buda pag naputol, ako ang maridayal tabi, Sir Jim. Ano po? Sige, standby mo na ta. Ipasaksak ko duman sa konsul. Nganing marayan boses ni Sir Jim na Bordales kan pag-asa Legazpi. Yan, tabi. Sa tuya yan na kanon na oong kaistoryahon pag-asa. Si Sir Jim na Bordales. Yan. Okay na. Yan. Sir Jim, yan, madali ta pinagkukonektar tabi yung Sir Jim, good morning. Opo, marahin aga po. Siring man sa mga paraan tabay kang DCGB. So, ini na po ang sa tuyang update para digdi sa padagustang pigmo-monitor na si Bagyong Pipito. So, ini nga po kaso bagong alas 4 nin aga na sentro ni Bagyong Pipito takartulutang nasa distansyang 85 kilometros norte sirangan kang Dait Camarines Norte. So sa ngunyan po medyo nagbaba na nga ni itong sa iyang maximum sustained winds hali sa 195 ngunyan 185 km per hour na sana. Mientras tanto so Gastines o so paglugso Panduros minaabot naman sa 255 km per hour. Nitabi piyo padagos na naghiro o pasiring digdig sa direksyon Manggiraray kang Sulnupan, Norte Sulnupan, asin nagluya naman itong sa iyang speed. So dating nasa 25, ngunya nasa 15 km per hora.
na liwat naman itong sa tuyang mga lugar sa Kabikulan na nasa irarum ka nga tropical cyclone wind signal. So sa signal number 5, ang nakapairarum na sana dyan, ini pong Calagwas Island dyan sa Camarines Norte. So wala na pong ibang lugar sa Bicol na under signal number 5. Mientras tanto, sa signal number 4, yaon manggiraray ining northeastern portion kang Camarines Sur, natatadang partik kang Camarines Norte, ining western portion kang Catanduanes. So ining Pandan po, Bagabanok, Panganiban, Digak, Caramoran, Asin, San Andres. So iyo inipiyo sa pig-agihan kang kadaklan kang lugar digdi inagihan kang sentro mismo ni Bagyong Pipito Kasubanggi. Oho. So nasa signal number 4 na lang po yan ngunyan. As in signal number 3 ining natatadang parte kang Camarines Sur, as in ang ibang lugares kang Catanduanes na wara duman sa signal number 4. Kabilang man sa signal number 3 ining northeastern portion kang Albay. So iyan nga ning halos mga munisipalidad kang first district. Sa ngunyan nadagdagan na ang ibang areas na nasa signal number 3. So garuday man may nababasa kaya ako dingding Pulanggi. Oho. Pero siguro po tay pulang ini Ayun. na ano lang nasalak lang digdi sa O yung nga ni. sa Albay. Oho. Kung Di. mailing nyo po ini may pulang gilig, pero ika-clarify ta po ini Oho. yung kaiba talaga. Anyway, digdi po kita sa signal number 3 so balikan ta. So digdi sa Bicol, iyo man lang po ito ang signal number 3. So signal number 2 na kita ining probinsya kang Sorsogon, as in so rest of Albay under signal number 2. Yes. Oo. And then Masbate mantinidong na sa signal number 1, as in kaiba itong Asuburias Palantabi Pio, as in Tikaw, nasa signal number 2 Manggararay. Iyo tabi. Okay. Okay po. Now, primero bak ining sa Pulanggi clarify ta maski ako nga ni nabasa kon kasubago, binasa ko lang as it is tayo so release mananggad. Pero ika-clarify nindo yan tabi baka typo error yan ano po. Iyo po. Tapa ano man maging kasabay sa Pulanggi nasuligaw nga ni dai. Iyo nga ni po nagsolo-solo sana. Taga ano ini taga 3rd district. Suminabay sa 1st district. Baka nag-igong multo luminog ning bigla duman sa screen sa Pulanggi. Well anyway, curious lang ako duman sa report nindo nagluway siya. Now, inutunta mo na sa Catanduanes, kumuaro ka na nagluway 10 kilometers, 15 kilometers sa por ora, Catanduanes baga so ground zero kan Super Typhoon Pipito bako Sir Jim, yes, ground zero sinda. Pirang oras pa sinda duman, makakamati nin maraot na panahon, asin pirapang pwersa nin paros, ubuda volume o intensity kang uranan sa indang ma-experience sa Catanduanes tabi over. So sa ganyan tabi Pio, pag abot sa oran, ano na lang ang nare-record na duman? Sa mga nakalihis na oras dyan sa istasyon ta sa Birak, Catanduanes. So ano na lang light to moderate na may occasional heavy. So kumbaga nagbawas na itong mga pag-uran, pero so kusog kang duros, may paburubog sa manggararay, siguro na sa 120 sundong 100 kph pa man ining namamatayan duman dahil nga nasa laog pa manggiraray inik kang diametro ni Bagyong Pipito. So ang sitwasyon kang Catanduanes halos parehas na kang ini pong northern portion kang Albay. So ini nga ning 1st district, parehas na sindak ang lokasyon in terms kung pag-ororonan ta ining diametro ni Bagyong Pipito. Iyo po. Mga hanggang anong oras paarog ka ng sitwasyon sa mga lugar na nabanggit mo, especially ang Catanduanes, and ining nasa sagip-sagip pa na northeastern portion man kan Albay ining 1st district over?
Ini po kung i-compute naman so kumbaga ini kabangaan na lang kang radius kang bagyo na 300. Sabihin ka ng 150 as in i-divide ka siya sa 15, siguro mga nasa more or less 8 to 10 hours. Na yan, halawig ng mare kung dai po ma-prolix ang ang dalaga ni Pipito. So, sa kanya, kaya 15, pwedeng mabawasan yan kung magbalik giraray siya sa 20 km per hora. Yes. So, maximum na kan mga 15 hours pa pero halawig na po. Halawigo na yan. Much shorter pa siguro dyan Tapos paburubugso na sana. So ikog na po ini. Ikog. Pag abot kang oras, ikog na lang kang bagyo. Minatama sa tuya. Yan. Balikan ta na sa Albay, may mga uran man, nagdadalugdog pa nga may uran. And rest of Albay baga na sa sinyal numero, kita yung rest of Albay? Rest of Albay sa 2. Yan. So, kung mo nagluya man sa speed, 15 kilometros per hora, nasa na, pirang oras ba kita makakamatikan arog pa kaining sitwasyon tabi sa Albay? Ini kaya since nagbalik sa iyang movement sa west northwest, so patagilid giraray ini. So medyo puro halaba pa man itong sa tuyang hahalaton bago tama experience ining magayon talagang panahon. Ini na pa man kita kang barisbisan kaya kang bagyo. So ang pag so paghirap pa kumbaga patagilid, so day talaga so madalian na magayon ang panahon din sa tuya. So siguro sa maghapon piyo magiging madampog pa manggirarayan sa tuyang panahon, pero ining mga pagpusog-pusog kang duros most likely mga dauman tangon niya na aga ang pinaka at least niya na aga Pero at yan na hapon na probably mas maluya na po ining mga duros na namamatayan ta. Pero sa pag-uran-uran, yaon pa? Yaon pa manggiraray po. Kumo nagluya pa no sudalagan kan bagyo, kaya na-delay man so pagrahi-rahi kan panahon. Sinara umang po ito sa ko consideral. Tapos nasa sinyal numero 2 pa kita, Oo, ito. May mga nagdalugdog ng area, kikilat dalugdog, sabi kan mga gugurang, patapos na nga pag-arog kaan. Scientifically, kamo mga meteorologist, may adal kaan. Igo man agad aning relasyon kung patapos na bagyo over? Not necessarily po napatapos na. May mga kay arog kaan, digdi sa circulation niya, may mga naka-embed. Kumbaga, nakapalaman duman sa cloudiness kang bagyo ng mga thunderstorm. So, iyo po iyan ang nadadangog ka o kumbaga namamatayan ka, pero bako siya indikasyon na papatapos na. Pero kung hilingon ka nasa nasa periphery kang bagyo inin mga nabibirog na thunderstorm, kumbaga tiguguyod niya halik sa ibang lugar, naguguyod niya dahil nga makusog ang paros po kasi ring duman sa sentro. Kaya now ang Catanduanes Buda Albay nasa lawas pa kan bagyo po? Nasa ining Catanduanes po, digdi siya sa outer na diameter kang bagyo. Pero si Albay, kumbaga barisbisa na po ini kang bagyo. Kumbaga sa Kudal na lang kita, sa gilid kan Kudal. Yan So kunyan, so Catanduanes nasa laog-laog pang diit. Laog-laog pa kidiit. Pero oro at yan, pwedeng naman digdi na lang man sa barisbisan. Naghiro nga ning 15 km per oras so bagyo. O di at least Sir Jim, na kwantaning maray naman nasa barisbisan na lang ang Albay, sa gilid kan Kudal kan lawas kan bagyo. Din so Catanduanes sa laog-laog pa. Yun naman lang so concern masyado, and ipapasa tanan ni sa Camarines Sur yung mga impormasyon na masunod naman yung mga tao natin sa Camarines Sur po. Naputol si Sir Ariel. Madayal na lang kita. Eksaktong kunyan. Naputol. Pakiridayal tabi tanganing
mapasalamatan taman si Sir Aril, masabi kan naputol ta sulinya. Ano? Yan. Balik na po kita. Okay na. So, masabi kan, pinutol nga ni Pidela, nagpasalamat. Ayun po, nakapag ano ka na po mga kasubalo, Naka-warning na. notify yung na Mata, mapuputol talaga. ginulpiso kwan gayud, day kami ning komunikasyon duman, maski so operation center, nakahuron mi si Governor Boboy Kua, bar daw ng komunikasyon sa Norte Istikan Catanduanes. So lugar ni Sir lugar ni Sir Melvin Almohuela, Catanduanes. Iyo po pati ni Sir Alan Almohuela. Alan ito ano? Alan ba nabaliktad ko man o baliktad. Parehas po ini taga parehas. Yo. Pero ano po sindi relative. Mga pugi, mga mga pugi kang birak. Yan. So, ground zero kan super typhoon, nako naman. Pero at least, nakong kita kahuron mi sa gobernador, deploy na ngunyan. So, search and rescue, boda assessment team. Naka-deploy na. Diyan na po sinda malaog. O di, sige tabi, Sir Jim, at least ako mapasalamat tapos na sa turno ko man sa special coverage. Salamat sa pag-akomodar tabi. Sa indo dyan, gabos, sa men and women kana pag-asa. Salamat nin maray tabi. Mabuhay ka mo. God bless. Iyo po, kami naman po nagpapasalamat man dahil natatabangan nindo po kami sa pagbalangibog na impormasyon na importante sa mga sitwasyon na ini dahil nagagamit ta para ilikay itong sa kayong mga kababayan sa mga potential na peligro darangan kaning bagyo. Welcome po asin Mabalis. Thank you so much Sir Jim Bordales. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Yan, nako si Pading Jomar, buda si Joshua waiting ning halawig, tinawan ta kayong priority yung Pag-asa. Pading Jomar, thanks for waiting. What's happening? Naputol. Salamat po din station ko. African tobacco. Boundary na ini ka. Malabog ang signal. Gari. Sa tobacco. Hello, Padre. Yan, go ahead. Yan, sige. Yan, naka-full battle gear ka. Roger. Sige, go. Naagyan tadigpian duwang poste kang aleko na tumbado. Duwang poste kang aleko kay batir na sigurado ini makaka-delay ini sa pag-restorar, pagbalik ang kuryente digdi sa naunang pita na lugar. Ang linyang ini Pading Pio, ini ang parte pa kan tabako substation and ini dakulan maapektaran kay ni kuning kaso na daytolos ini maibalik kan aleko sa tamang posisyon. So duwa digdi ang tumbang poste bantang supantulo medyo tagilid na yang parte sunuran ini digdi sa may partikan barangay Bariw and Balading na dapat na maaksyonan man tulosin kung gusto kay balik tulos ang supply ng kuryente. Digdi sa kaawagan kay ni Pading Pio, kabasan wala to kaya medyo makutugto para sigde. May dahil nga niya kung naging pilog na ito, dahil ko aram kung sa'y nali ini, nakadapa sa kabaasan, pilog na ito pini, so mag-inibong, inalsa, piga kalag-kalag ko digdi ko. Tinalbo ini pa de, kung sa tao kang kabaasan, pero hali duman sa rong na dahil ng atulog, duman sa siguro ang distansyang tinapungan kayo, di mga 50 metros ini, hanayo man, o tuduman sa unawanan atop, konkreto ini, ang atop na ining bilog Pading Pio, so sim bagay ini. Yan, sim. Gusto sabihin, medyo makutog talaga sa paro sa parteng ini kan Barangay Balading and Barangay Bariw kan Malinaw. Tamala nga ni may atop din bilog na hinakpot, tinali duman sa harong na ito, duman sa parteng ito, then ipinagsak di sa tao kang kabasan, tapos ito
mga poste kang aleko na sitwasyon tanda hindi pasirin na patungkol sa TV. Kaya lang sabi naman sa mga nahiling post namin sa TV ay ang signal naman ng globe pero hingawa ta na makabaldamang iraray. Yan ang pasyon live hindi sa Bariugan, Balading, Malinaw, Jomar PM, DCGB. Thank you so much tabi kumpadre Jomar, nakaabot na duman sa may barangay Balading diyan sa Malinaw an sa tuyang news team. Solamente may natumbang poste pero bako man pa kuan sa tinampo. Paluwa sa tinampo so pagkatumban niya. So daining ulang duman sa traffic at least sa may Balading diyan sa Malinaw. Pasiring na duman sa tiwi an sa tuyang pag-iriba. Si Joshua siguro, Joshua mamaya na lang kay BP Henry ta alanganin na ma-extra na kita. Sige tabi sa pangaran ka na Men and Women kang PBN Broadcasting Network Incorporated ang DCGB-AM sa panginot ni Madam Brenda Bayono Luxin, siyempre si Sir George sa samuyang chairman and si SM and Executive Vice President Glenn J. Barcelon, si VP Henry, si News Director Mardila, ang news team, si Pading Jimmy Samuyang Chief, si Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Karen, sa Manibela, sa Henry Mata, sa admin, yaon dyan si Madam Muriel, buda si Madam Shirley, sa technical control sa pamamayo ni Chief Tech Ramir Tanay, ang kapartner ko niyan si Tata Nems Flora, and si Pading Nalbaldo, si Junapolis, sa IT si Jerome Nico Martinez, sa newsroom yaon dyan gabos Tres Marias yaon pag-iriba si Angel, si Jen, si Mary Joy, si Jasmine, and siyempre si Madam Sia Leron sa production, kasabay pa siya dyan sa newsroom sa social media platform with Jimus Barrios. Sa IT si Jerome Nico Martinez, mga nakahuron niya to gabos sa Governor Boboy, gabos na nakahuron ta Pag-asa, ining si Sir Jim Nabordales, gabos Men and Women kan Pag-asa, si Mayor Pido Garbin Jr., si Madam Lade Azur, gabos po nakahuron ta si Dr. Cedric Daip, sa entire team kan pagtukaw niya to sa special coverage na ni kang DCGB-AM, and siyempre sa pangaran kasatuyang sister station sa FM band ang 97.1 OKFM sa pamamayo ni SM Sugar Asukar, DJ Toyang, si Nonoy Palaboy, Don Emilio Nario, and sa technical control dyan yaon mo yan si Romar na Millena, and siyempre sa pamamayo yan ni Tata Adriana Rivera. Salamat po kan sa indong pag-antabay, masunod tulos si VP Henry, ako man po si Pio Fernandez, amang Diyos ang magbantay. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage.